nga nai on le tai au. Abe o le la ua puni tia po I poao. E sau malua fa asusu I lawa la au. Sa sala le punga la au mata la uao. E tio fo I Samoa fai o na tai au. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. So tita o whao le sua malie o le vine ula. Mapauwhaunga o le lupe lunga o le moso o I pula. Le langa ali ua kua ina mai lona manongi. E aso ko ua foa ina I le Samoa moni. Le tio fo I Samoa whai o na tai au. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Awa mo malie I maunga. E asofo na valo ia I mapaupaunga. E vihinga ua whaako ia tuile matai. Tangata Soifua ua oli oli ma Faafetai. Le tio o I Samoa whai o na tai au. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei o aso o ai nei Samoana. Le tio fo I Samoa whai o na tai au. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Tala lei ua so ai nei le atu Samoa. Ia e te tonunga Samoa le fo ua hanga mai le nei vai o le aso le tautua lau si fonga le tai a fou. Ia whai ia o masui o le tautua mana unanga. Ia e wha ua tuai sa mātou au unanga mo oe Samoa. Ia e pei o nei iai ta penanga o aso te itasi o le vai aso. Si tau ono sai mai lava fa mole mole. Ya. Kau fale kongu mai le kako
Ia o le aso se fuluma le fā o le masina o iuni, masina lona ono. No winga ia le ua tatou o mai o ngā tutonu nga le mū. Ia o le nei tausanga. Lua afe, lua se fulu ma le lua. Lua o, lua lua. No winga tau te whaitau o le matua fo i lea o Iesu I la le tino. Pe ana whapea e o mai I le teminei. Ia o lo soifua pea matatou. Lua afe, lua se fulu ma le lua. I le aso se fulu ma le wha o iuni. Tae au se fulu ma le lima afa le masina. Afa le masina o iuni. Afa le tausanga. O iuni e o ngā tutonu nga le mū iai masina whaitawina o lea tausanga ma lea tausanga. Le fwoi lau tatu au lia mai Manuia. Ia le nei fo I masina. I lona o ngā tutonu nga le mū. Ia o whainga o fofongia lea lo tatu matai. E mawhai ai ono tatu I loa le tu la fo ino I tatu. E ui ina na pi o pā le savali la tangata. Io e mai ai le amatanga o le nei tausanga Januari, Februari, Mati, Aprila, Mei, Iuni. Iuni le nei utatu iai. Ia. Se mau mea fo ina whea ngai matatou. Io mai le nā, mai ai le amatanga o le tausanga. O whea le mea o loo. Whea fioa iai. Io e le mamalu o le tatou watunu. O whea le mea o loo nopia iai ma e au mau ai. Le aia se taimi o leo langa e te mori mawina ai, ma o mori mawina. Wa alu sa o noa le tatou savalinga, e au noa mani o na faafitauli, fea ngai ma tatou I le tatou savalinga. Le ua afa le tausanga. Ai amu ia la oe, pe afa pe o le ua o ma ia iuni. Le aini mea na pona ia I lau savalinga. E tele ia se taimi na whape ai walu tuta ia e te ita I lau whanau, e te ita I leisi tangata, whaaleanga atu oe I leisi tangata, o le mea mautinoa. E ese le pāneta e olai oe, ma olai au, pe a whape o lea ua tatutu vai mai ia iuni, e le iai ni mea na pona ia ai le sāvalinga. Lo winga o le tala. O le tatou savalinga mai ai a Januari e tau mai le teminei le o ngā tutono o le tausanga, tatou wanga I ifo I le au vai maunga. Le ua whaifo le tatou savalinga, ua umaleae a le ua whaifo. O lona winga, tele mea na whea ngai mai tatou. Ai ui ai le fetu le ni mai o nei mau whaafitauli. Ai le mawhai o na vesea, le anga le lei u mau e le atua o lo ao. Maso lima. E whaatonu folau le atua I ina, whaatonu folau I nei. E ui fo isi taimi pe e tau whai le maso si ata whainga. E ui isi taimi o le soifuanga me leola, pe e tau whai le malosi o le tangata la vaia. Tau whai lona ia lava malama, o nei o na maso, o lona mawhau poto, ma lona mawhau atamai. Ai longa I isi si o tātou e le la vea I le nā mea. Tele o taimi le o tāla e le tai au le isa talotu e whaia. Masau atu I o, masau atu I, o ma le aso, omo le awala, le maa lo le whialu I aso atua. Ai le I maa fau whaatasi I le atua. Mau wale to tele o tātou. Mau ai au. E te mea ngalo ai, alu atu ale atoa le mea o le fia ai, fia inu, tuli atu le fale, pe alu le fale ainga, na maua le mea ai alu fasoro atoa. E uma e toi titi uma le mea ai atoa ma fofo ele fai serotu. E whape nā winga le o langa lea o lo e Soifua, ma o lo o wolai. A mea ia sa mo le o langa. E ao ino a matatu whapea. Ai tatu tere I afe I lo tatu matai Sili e mori iai, na tatu mata upu talanoina o le ne yaso, mori iai, ia o a fo ini alunga o le porkalame ma o nanga o le ne yaso.
e ao lava ina o tatou fesili ia te ia fesili i le faatonsili fesili i le tupu silisili fesili i le taʻitaʻisili ioe o mea tatou ia tau te vavaoa i le lalolagi nei ioe te lelo po le ale taʻu o lea o loo sao faʻi mai le pule sili o le pule aoao o le tupu silisili e ao la ona tatou fesili ai me lea ia usi mai ia le faafoga tatou afe i le leoleo mamoesili na te faatonu folau la'u tapenaga ia ma sa'u tautua ma se auaunaga mo oe sa mo i lenei aso ae faapea fo'i ona tapena e le leoleo mamoesili ia lau faafofoga lau faalogologo lau faafogafoga ia me lea leni tatou afe iā te ia mai se pese ia e tatou te pepese faatasi ai ia ma ou tapena i tatou ai le tatou talo amata ia ma tatou alu ai loa lenei alu faasolo atoa iā le tagata ia ioe fa'i fo'i o lau sauina o la'u tōlaulau atu i luga nei latu fo'i sina upu e te to'atama'i ai palau vale mai ioe ia le mea ta'u o le palau vale fa'atamali le mea tāua lenā ioe tusa pe te palau vale mai iai lau palau vale fa'atamali talia ma le faafetai e lē ave'esia fo'i oe ma le tatou tautua ma le fa'apena uiga o le tatou aunaga ioe tatou afe lo tatou mataisili na te taʻitaʻi tatou i lenei aso usi mai na faafoga le atua lo matou tamā o oe lava o le leoleo mamoesili matou te o atu i ou luma le avatu le vi'iga ma le faafetai i lauafio i le ola ma le malosi ua fa'amālō pule fa'amālō le tausi mai o la'u lauafio i lenei aso e te afio maia e uina maia lou agaga paia na te taʻitaʻi atu la matou tautua a o se auaunaga o lenei aso ia o matou faia lava lau fe'au ma le manino i o matou lotu aunoa ma lauafio matou tele mafaia se mea o la'au lou agaga paia e tauto'ulua a'u ma le tautua o lenei aso fa'agagana mai maia o mafaufauga lelei avese le ita e gata e tea'u mai latou fo'i e fa'afogafoga mai ia o latou talia se tapenaga a o se fe'au e tuina atu o le tatalu ia i'u atu mea uma lava iā te oe ae aua lava o matou tagata maua o vi'iga i mea uma matou te faia ae aua ni o matou galulue ia vi'ia ai i matou lava magalo i matou uma le totopaia o i ke riso lo matou ali'i ma le fa'aolo amene
fai mai tavita. Wa'u o le leo mamoe. Ioe. A te sau e tua manatala. O Yehova. O le leo mamoe sili. Lona winga. Pe o le leo mamoe pe o se ngaluenga sili o na whatauwa. Ngalue ai tavita. Ai fai mai la le pesele anta. O Yesu la. E tele leo mamoe. A o ia o le leo mamoe sili. Pe foi la tatu le lalolangi nei te soifua ma o la tele me ta o taitai. Tele taitai nei o, taitai nei o, taitai nei o. A ua mawhai fo ina whapea o le pule sili. Ai ai le me ta o le pule sili sili. Tele foi me ta o taitai. E tasi me ta o le taitai sili. Le mela len tatu foi tau ina nei len tatu pese nei. O le leo ma mo sili. Faafetai le tua le ua uma o na. Avele tatu taulanga si tia o le nei aso. Fa malulu atu pe atau nefu le titi atu. Ia le tatu tautua ma le onanga o le nei aso. Ia me mfuile le masani ar tatu upu ma le tatu tala. Fai ia nais. Atonu e tau vela e masini ma ia matulanga le mai. Ia e murtemi nei. Just bear with me. Fa mole. E arwa luasi tatu nice. Lava male on sai. Ia pe atau nefu atu i lau sila te ai langir tu tai matangi sa o te pena nai ia mata atu le tatu pese ia mawhai ia o masui o tatu uma o te tatalo mo tatu uma e te tatalo mai fo ina e sele na le mata mai si mea tatu ai te tatalo mai fo i le ngata mo au ai mo i matou uma lava o lo whaia ngā ruenga longo puiali i o tātou tangata, i le ngata o Amerika nei, o New Zealand, o Australia, o whea lava le mea o lo iai le au whaasalalau, ma mea nei o le tio whaasalalau. Te talo mo i mātou. Aisia, so le whaingo fie le mea? E le whaingo fie sa la whai e. Le anga aisia, e te tapena, e te sa ili i ni mawhawhaunga, o mea te sa ili iai, e le whaingo fie. Na nei manatu se tasi na alo sawa i lunga nei tope atu. Le ai hele whaingofie e te tapena o mawhawhaunga te sa ili i tusinga. E te sa ili e le ngata o awhionga lea tua, e te sa ili i tusi ese. E whai tau atu lea article, whai tau atu lea mea, whai tau atu lea mea. E toi a o ngana whaasaina, ti ngana panu, ai tau mawhai e whai tau isi toi ngana. Pe matua i la fia, ai tau mawhai ina ia malama, o le winga lea o la mātou pitola au. O mātou tiu te mawhaiva, e tau tino atu. E le na o na mātou o maia, pese atu lo i lunga nei. Pe o le, e tā ua fo i lai mātou Samoa. Lau whaafonga anga. E mo o mia lau wha malusi i o mātou tangata. Le ngata i a tia ule nei Afiafi. Ia, a o nisi fo i o sui o le si fofonga o le tai a fo, o ana nafi i a sawhia ngai ei o tau ma le sunga i le i a wao, Susuga se tu Susuga ma tatou porklai masani o le sa afi le whai oa. Le aso, ia o au ma tatou porklai masani, ia o le Fasa le Vale. Ia si teimi e sa oai. E le teimi e Taunu'u ai. E ei tatou malo masani o le nei aso pe ia tō whaina ia o le whailau tusi o le tusi o le tatou ainga whai le fast. Ia ma le tatou paanga masani ia i loa i tutono New Zealand, Australia, ia me se fo nisi whaafonga nei i lana ngā ruenga whaamalama. Ai mise lava i le tū o tūlafono, le sunga i le Papalii i John Taimalelagi Afele, ia mau fo i se mawanoa i se teimi o le nei Afiafi po le tau le iwa, ia i tātou nei Amerika, ia po le tau na o le whai au ki lani New Zealand, pe a whai o loo i au ki lani, ia le sunga i le Papalii au e whaafonga mai, ia o le nā ua la fuatu le tātou link, ia whapena fo i le
Io le uso fa ilo tusi ale fatutua ile tua Samoa ia o le sunga Fetalaiga ia sale aula le Fetalaiga ia Vaaaoao Salumalo Alofipo io tatou malo masani ele ni malo o tatou paanga o tatou o masani e fesoasoa ni mai i le tatou tautua ma le auaunaga ia so lua taʻitasi o le vaiaso seʻi tau faamanino io e fesoasoa ni mai so tavaivai e faamanino le gata o mea o loo tulaga mana tufaina o fai atu o le fast io e o le malo o le fast io e langa pi o le malo o le fast o le vaega faʻaufai le fast lea o loo tulaʻi mai i le temi nei ia e latou te tautuaina ia le malo i le taimi nei ia o tatou ō ma paaga na o lenei aso ia e faauauina le tautua a lausiʻufoga o le taeaofou ia o lenei aso tele ni mea tāua e fiatalanoaina io e ae pia seʻi ua amata tuisi mesi e aogalo fesoasoani mai iā te au io e i le mea lea naga e pei o le ua agaʻi ina o le Samoa le atunuu tofi o Samoa o le atunuu tofi o aina tofia o taute olo i le mea le fai mai Samoa o le atunuu tofi te le tagata ua fai mai na tofi e le atua io e ai lelei na manino nai vaisua ia io e a faapea na tofi e le atua Samoa o aina tofia tonga o aina tofia fiti tau tomanatu le tatou proklame ia malamalama upu nei i le faafofoga a le tatou atunuu Samoa o le atunuu tofi e se amena le faapea i o Samoa o le atunuu filifilia io e leai ma se atunuu o le lalolagi nei e suti i ai le fasi foi utau lea o Tonga o le atunuu filifilia o New Zealand is a chosen country io e tasi ale atunuu e ave i ai le chosen people na o le nuu o le atua o le nuu filifilia a tatou ola i le nuu le mele tau te pepese nei ua lana o fai atu e tau malamalama ona o le toʻatele o tatou lea ua faaaogāina le upu lea Samoa o le atunuu tofi ae sau le faamalamaga tofi e le atua ia taua ina ua faapea atu toe silasila totoʻa toe silasila totoʻa i mea o mai ai le fuaitau o le tatou atunuu o ai na tofia Samoa i ona tulaga faalupelupeina i ona tulaga i ona i tumālō i ona laueleele o le tuu aia o le tuu a le atua o le atua na tuua le mea lea e alu atu le tagata e tofi Samoa e mawhai lana tatou faapea Samoa na tuu e le atua i le vai o ngā sami lea na pā ai le maungamu e matuu ai loa ina e le atua a o le tofinga lau Samoa e le i aluifo le atua tofi faasaleleaga i le ituasau i o le atu falealili i o i le vai maunga i te sae lea ua tele nei mau tofi tofinga le ua tatou iai o le i falalataima o i o falealupo o i e le i aluifo le atua me le lagi tofi e tatau ona faamanino mea i laga le tau te pepese le au faalogologo le faamasiagaga i le santu o le atunuu tofi lagana tofi e le atua Samoa
E le o ina e sa wele upulea o Samoa o le atu nu tofi. E le i sau i lalo le atua tofi Samoa. E oe, na wha malu malu le atua o le wha vai o Samoa. A o ngaru lue urua i tangata. Lua i tangata o le moto Samoa. Na lato watia e mai Samoa mai le amatanga se i o ma i lea vai tau, ma lea vai tau, o lea lou, ma lea fuata, o lea fuata, ma lona lou, i te se i o mai lava i le temine. Pe o vaenga i e te tau o na manino ai, langa o whaalongo longo i le porka lame i sangata, o whanongo i, lau le tau. Pe o whapenare va ai. Ai le mawhai na o tatu o ese mali manatu. Le ai o Samoa, o le Taunu'u na tu'u e le atua i, na whaia e le atua. Na tu'u e le atua, na pā i le volcano, i oe, ma tupu ai le island, i oe, me o le atu motu. Ai le whapea fo in tatou wa ai atu o lifo whapea le angelu mo se motu tu'u i le o ngasa mi le hai. Mea la le tau, ale mea o le natura. Lea e pese so o ai le tatou porkalame. Ma le tatou o unanga. O natura o mea o le fofoanga. Tatu tele vai atu o lele mai le angelu o le atua, ma le motu o manua, ma tuu i. Pe sau tatu wawai atu o a apa mai a ao le atua, sa vai i hia yuko, tuu i o tau i atua sa vai. O le tala manino, i mea o le fofoanga, o le maunga mu, o le maunga mu e a fuai, o na maa maa Samoa, maunga le atunu. O mea iti whapea, o mea te tau o no tātou whaamala malamaina, i leo tupu wa e o tātou whanau iti i oe. E o le whalea onga, whaamatala i whaia onga, o ai urua i tangata na ai nā lea tunu o Samoa. I o mea lana nai mau te tonu o tala whaasopito. Tu sia palangi, ia maa o inai o tātou tangata Samoa, i le tupu wa e o whanau, ma whanau, ma whanau. Ai, o le ao o ina o tātou e le natura o mea o le fofoanga. Le mwhaila na seta mana. Aisea, e te whiu e su e se historian, e te whiu e su e se tangata ta mai o le lalulangi. When, where, and what, and who, na tu ua le mea lea i tutonu. When exactly, na tupua e ai, sa vai, upolu, tau te whiu e su e. E o e whaafaingo fie e i lato tusi, ma mea tau o historians, me tau whaafetau i eile taimi, ai le ai ma seisi no te na te loa. Le itu la, ma le taimi, ma le aso, na pā i le mea lea ma tupu e ai i o e atu motu ia, o le Pasifika, e oi, tā ua i o mena, o ngā luengana, o nā tura o le fofoanga, le loi sisi. Ia lela, o le fesoasoani la sia matou lava sia lava sa ilinga vai na o. O le atu o Samoa o le atu nu tofi. E refer i tangata na latou tofia e tai pei o tofinga le li o pili. Te e wala au fa penalo na tofinga o i tu malo. O nu. E ta pena, e lese ta penanga la. Na whai ngofia o na whai. Na nga i mai a ili urua iaso o Samoa, ta pena mai ili urua iaso o tangata na latu, ta avao le atunu. Le loa e tatu, o le matua ke iosa le mea na ta amata me ei Samoa, pe a tatu wa ai iei wha le mafau. E mata utia mai lona, ai te sila fia la o e Samoa, e le na o Samoa fo. A ofo i tonga, fiti, maisi atunu uma le atu pase, e ofo i le nei atunu Amerika. Te tele o lato history. Te tele e a fua mai i le mafunga i le amatanga. E fiu le mafau fau o le tangata e whaawasenga le natura wha le atua. A e whaitau e le natura o le atua.
le natura o le tangata. O le ese senga na mea ia. Mea na tatau ai pea o no tatou manino ma malama i le tāua o mea ia o te whaasoa tuai mo i tatou uma. O Samoa, o la tunu tofi, na tofi ai, na tofi lava e tangata o Samoa. Pio no tuar whaatete inga i tō whinga pili na tofi ai uporum sawai. Ia, tasi le nā tō whinga o le atunu tele o Samoa. Le atunu ia ma le atu Samoa. E le i tō fia e le atua. A e po o aina tofi. Pena tofi e pili, pena tofi e toma, pena tofi e siaki, po i lava na tofia. Na faa malu ai le atua na whaia Samoa. Ua tele ia tala ua whaamatala i le fua o lo tātou atunu. Ina ua tapena mai le history o Samoa mwhaasau masau ai mana tua e na tele teimi o tautua le amatanga na amata i Samoa. Tasi le mea na tapena mai a Samoa le amatanga o le Samoa malana nganu. O le nganu na tapena ioe. O le nganu na launga tasia i le atu Samoa. Na tapena mai ai lona amatanga. Fato a oso i ai totonu le tala lelei. I le tasivalu toru o. Le lein tatu matamata to toa i mea ia. Whaingo fienta. Fato a mauelo i nā le vaavaalua. Ioe. A le vaavaalua ilo i nā ia le tala lelei. Ia ma le anganu. Le mawele tā whatoru ho i lea e vevesi ai whapea o le tā whatoru anganu ma tulafono. E muri la tulafono. Ioe. A mata mai sa moila na nganu. Anga i whanua. Whato a vaavaalua ma le tala lelei i le tasivalu toru o. Whato a maua tulafono i le tasi iwa ono lua. E maua ane le tulafono. Ua maua e le tala lelei launga ngana tusi. But from the beginning, tasi le ngana na whau mai ai Samoa e le nganu o lana ngana tautala. Eoe. Whato a maua ngana tusi i le tasi valu toru o. To a maua tulafono e tai ai Samoa eoe malana vaenga o ua o le palemene ina ua o atu papalangi ua i loa e Samoa me tau o le AEIOU. O atu mapapalangi malatu ABCDEFG. Fau ai lo ina me tau o potua onga. O le fua Samoa. Leo manatu nisi o le taulanga. O whaingoa o le taulanga le sisi na e o le fua. Eoe. Au le mea la Samoa e manino. Ua pisa le Taunu'u sole. Ua pisa o le Taunu'u le sisinga o le fua. A mata mai ai Samoa. Ai se sau le se tit matemi mpali. Se ofesiri ele mele ai. Se tilo ne ai tu la fono fa vai o tatou atunu. Po au mai ai na o le ao le malo. E na te sisia le fu o le atunu. Pe le lea tatou o malama i mea. Ioe. E se. O le o vevesi. Ta whaalongo o tuwhe mai. E le tatau o na sisi. E le pāle mia tamaitai o le Taunu'u ia le fua a Samoa. Au i ka sole. Aso ia tūna lua le matauao. O le nete sila fia, e whai o nete whaafonga mai. So se a unga tūranga lua i aso ia. E o atu rota mai ti tuturu ma le whalea unga i meo le assembly. Ioi. O a ura le sisi fua. No sisia e tau fao e tamaiti po ai mo o te latu lo watu ele sta mai titi le singa fua ia su a woso atu lo watu ele se si tanga le apa fo ile tidili io
ia no tala e roa le laina fo ia tamaiti mua teine tu tama se ia e malota solo tu ulunga o talima a sauda se singa ai ala la no tapita te alo si singa fu wa fo ele mawai ita e sasa o talima yo pe ava ia tu fa ia onga e pala tumu lima le ai se solo foi yo pe o mea a matai an tatu mai leanga o lau tupuranga to tele o tau ia fa no mai fai la tele i falea onga isia onga na fa pena no fi yo le fai atu e usu de pese lotu fai le lotu de tae au ai le ta apela onga vasenga e o ana o mai korisi mau o lunga fa pena no fai ai langa la te o mai i lunga i a onga i high school ma yo pe o le to si sir fu a o le matu tu langa lua yaso ia o tele o loia yaso nei e tau fao e tamaiti yo e singa fu yo na usu le pese pe o ta masani te role le ia fa ta tau si singa le fu ia uma e role pese a ua tau le tumtumu yo a wo fa longo tu nei so ka fefe eso ne e tasi le tangata te tau na sisia le fu o le atunu ai a fai foi se sau pe ia le sunga parisi a fai foi e sa o tu la fono na ala tatu atunu ia e ia la me ta o le hase o le fuata malona lo o le lo foi malona fuata le a le fata tau na sisi ai e le pale mia tamaitai le a se va ainga le komiti le kapeneta ma le fainga malo o sisi ai e le tamaitai pale mia le tanga vai o le atunu o Samoa se vai se tau o na mea au le a tau fau e o le sisi ngo le fu so le tau molelis e tau molelis tanga ile ava mai ele ai se fe au ale pale mia tamaitai e ala e sisi ai se lava fo ila fa pe ai o opu o tu ina mai ka fe e so mea o le ma fau o tangata mea o le ma fau a sau fua se fua na oe e oe se fua na oe wa ina ai ma le fia i le sisi e tamaitai pale mia o le fua le atunu ia o le o fatu lo tala o ta sisi fua la ioe tala i titi mai a o ta sisi fua o tunanga luan matua onga te le rope sa o pese ioe te o to fa se a o le o te mori mau atu a whanongono mai ta mai tiro na tupuranga i matunu o le na e whailo le assembly tau whao po e mo sisi ngore fua Samoa Tuilaepa ioe a sisi le fua ia pe o te whai atu o te le pe roa lau whaafonga o mea nei lua o te usu atu roa o le tae au o te te le fia te le tala tula o tu mai ta miti la le fua ia o fa pe ia o ta sisi o ai se nga te le fai lo meio o ta maua lo me fo le fa pe o te lima me so tu no i saule se singa sole e sasa o te lima pe tu o fa pe o te lima sasa o nei fo i fai a o nga sole si fai masia lo fa sole timing o le nā fo i taimi sa o ai ia fa afea o le ula fo o tamaiti le nā fo i vai taimi mo le fua atu ai tu mai o va au ia mai malu la tu ai ngai le au ai pela le winga wala no fa matala ina me ia o tala so le tangata ia o fai ile pale mia o le atu pale mia tai o Samoa se i fai foi fa pese tai po se pale mia tamalo e tau tala mai upu o upu e fai isi tamaitai ka fiola e so le maniti o tatino so le ile neia me fatau va o singa fo le foi la wo atu ne inisila fa manatu wa singa fo inisila so le ale o ilo atu ile foi o fai ma me ula le si vaenga le ua nofo ma fa vasenga fai mai ua
Fai atu fo ia mamala upu o Samoa. Ia mai, ia la au soa so i mamala upu, le se sila pe e se ana le. Ia, po le tangata na sisia le fua, po le mea ua, e nanga afe sili fo. E alu la ilunga le fua New Zealand, ma le si fua le autaf. Ai me ia fa pesi mea tatu. Ia, haole na. E le tau te le o so lo fa pe a mea ua fai e le atua le mea lea. O na i se le mele si se le fua sam. So ia tatu te tu ua le atua i me so le. So ia tatu te whaawasenga ina, ia la o so fe me e mamala sa mo manum. Tatu te, ia le la na fa, le ua mai le mori maua i la tau, na si le fua. Ma mau lunga, po le ale me. Ai te tau fo ina fesili ia le li len si le fua. Ia, a fo i le au te whai atu. No ta sisi fua mai a o tala ititi. Ia, o le tangata sisi fua, e uma tunanga dua le matonu. No po a tole wha alu se furu no sisi le fua le matou wa uma. Ia, o mea tau whau ta maiti. Ia, le ma lie fu yo naso. Ia, ta te tilo. E watu ta maiti e o ta maiti tele tupe a latu ainga. Ia pi iei ta maiti a o ngā tu e whaipisi nisi a latu ainga sa le longa. O watu meo whalau whaapata. Ia, o watu mwhalaua e a fifita te vai atua le pepa suka vulele. Pe ua e susumene ngā o le. Ia, ua tafe atua e malota whaua so ne. Ia, au le u watu latu whasi popo mana whasi esi. Ia, po se me malili o le si aso. No tā latu ro lelu. Ia lata maiti vo ie. Nei ta maiti a whakasi sa matua o whaatasi naso. Tā latu rola ia lea tu whi. Ia. Vai mai ma ule si pito lau whalau. Vatu ma oe lau whasipopo ma lau whasiesi. Tā vai lua tā awhawha. Io ele leia le whainga wō ma nei ta maiti asona. Ia te whapenala. Io e. A tā latu fo ila si singor fu ala ua tu mai na tamale mo ila te whasiwhalau. Ia o sai ia o ka sauka ki kūre lenga sasa o ka lima. Ia se sisi si ngā ka miki lenga aira ka whasiwhalau. Io e. Whapenaru winga o leo langa. Io e. Ma mea ni tatou masani me. A whetele masani me io mea nana usau ia. Io e. Ia leo le nā tā latu whatu se misa whasiwhalau. Io e. Ia mea le ma. E ta uro le whalau whaapata i nāso. So le amu ia ta miti. Amu ia ta miti. Matonu i nāso e ai whalau whaapata. Tēnā lata te pula atua i ai. Io. Ia. A tawa ai atu rola pi e whaawhainga tāna. Ia na ta whaatu rola ia lea. Si au mai ngina se ta whasiro e si tamaititi. Tau mai ia tea. Tau mai ia. Nia peile u whapena whaingo fie e tamaititi ma vavai mai whasiwhalau. O ta te ia ilisi aso e tangi mai si tamaititi whai mai. O nā mea. Ua whasia une. Ai kilo, a whasino mai ka miki na whasia la tau ore. O ka sita mai titi, ka ke whewhe fui ka ika. Tati para ai fui te ita. E para la tele whatu. Vai, kongi sa o ale ulu se ma. Alo vai se ma kongi reu. Io e, awa whaone. Awa umano ta ai e whasifalawa. Awa umano ta alu maro si ai. I le whasifalawa ale te mai titi. E whoringa mali e. A winga nā o leo langa Samoa. E mo i ai le tauwhi. E toe fia ai i lata Samoa mai le amatanga. O mena ui mai ai. O le fua la Samoa. E mawhai on tatu whapea it was officially adopted when in 1962 in the month of January. Io e whapena ai o le aso mua o January na mauai le fua Samoa. Ai whatu awha manatu ia iuni. Le ono lua. O le fua Samoa ia ma le pese fo le Samoa tūlai. Lea e fia lanu o le fua. Tolu. Tasi la le me tauna o inai tatou. O le fua le malo tutu o tasi. O le lanu pito la titi ana iai o le pae. E lanu wa i fetu e lima. O le a le mea represent e fetu na.
e au mai e fetu le mea o le purity, le mea o le, o le loyalty, au le a le mea au mai le lanu moana, mai si tamai lanu moana nei lunga fu, atiro tiro le fu a Samoa, si tamai lanu moana nei e lunga na e au mai e tutonu, fetu e lima, fetu e lima nei tutonu sistem, a le fu a toa Samoa, e lanu mumu, so, o le iwa se furu lima o le lanu o le fu a Samoa, e mumu, sita mai lanu moana lava na o le vani monimo na e nofo mai tonu le fitu lima na to te loto wo usau ni Amerika wo u fiu e su e le fitu lima le lungo le vat a le fitu lima le a o net a fai o le net fa longo mai sa mo le 5 stars ngai sa mo e te po masina e te ta otolo i lalo mai fa sanga i le langi e le mafaina misi a te o le fitu lima o le sa tauro na maliwa i lo tātou matai. Wo o mai nei Amerika, wo o fiu e su e sole. A o le mea na o matawina le natura o mea o le fofonga, o Samoa. Pe e ta oto le po masina, pe e lata mai lalo, le o song, le lanu moana o le langi, ia mawhetu, le masina, pe e lata mai atu. E whaingo fia e whaila, ona o ta maua le whetu lima lea o te whetuai. Ai vai le whetu lima, o le mea masani ona o maua le whetu lima le i Samoa. E iei whetu pupula e lua. O le lua na, e whaingo fia inga e readinga le lima lea. O le lua na e te vaai ai, pe e mawhaina o tatu whaawinga ina o le tau ho ile na tutu i le tui. E te maua ro le lua pupula alina, ona e maua rola i o le whetu lima le tono vao whetu. E lese me whaingo fian sue. Wo o mai ni to te no whanga ina fo i me fo i tiro i le langi le pōmasina. O fiu e su e sole. Ai o Samoa, e te ta otoro i lalo le pō e tiro i le langi e le misi a te oe, le whetu lima lea o tano. Whetu lima lana, e nofo i to tonu sita mai po loka lanu moana le nao le fu a Samoa. E wha matala mai e le lanu moana le na. Le saolotonga. Mea lana e wha ngā isa a o tangata Samoa i whafo. E wha ngā le lanu lea. E ui na kawa a toa le fu a Samoa i le lanu mumu. Ai wha matala e le lanu moana, le freedom, le saolotonga o le tātou o Taunu'u o Samoa. E wha matala e whetu e lima le purity o le ola mamā e le o i ei tātou. E le o i ei tātou. E wha matala e le lanu pa e o whetu le loyalty, le wha maoni. O le lanu mumu ralia. O le lanu mumu na te wha matala ina brave, courage. O le toa, o le loto tele. Tātou tilo le i vaenga e lua le te mine. Represent le lanu mumu, le mea le courage, le brave, o le loto tele, o le toa. O lanu wi o le fua le tātou atunu, leo o whamtalatu. Ai o le tsaili, o le mawhauwhaunga le nā. Na o ne fo ila ia le ta maloa le na pesea le yoi sa uni i inga kuresa o le ingoa le na o le kamposa na ia kamposinga le pesea lea lea ua whaingoina yoi o le fua o le sautonga lana mumu rai na te whaamtalaina le mea o le loto tele o le tangata loto tele e toa le tangata Samoa na fina wina le mea leo lea sita mai lanu moana na le lanu moana na te whaamatalaina le saolotonga o tangata Samoa. E a le saolotonga. O ai e pule au. Ai se va ai sita mai lima na e whaamatalaina le mea lea. O le whetu e lima e whaamatalaina. Ioi.
ole tilo lunga e whamatala i le Southern Cross. Ole sa tauro, ole koruse. Na maliu a Yesu. A toi, pe te taun tatu malama lava tatu tatu Samoa. Se temi foi, ono whamatala ina le fu arnei atu no. Pe te nau e whamatala le fu ar tatu. Nanga le ua Vaavaoao e tangata le temi nei. Vaavaoao le alulungo le fua, Vaavaoao po aina sisia le fua. Lea ufai atu le tatu tautua. E te le malama lo i lanu i o le fua. Ora mai maua te mi pisa i tatu, po aina sisia le fua. Pe e se ana le adua e lungo le fua. E te le manino loma e le malama i lanu ia. Ma mea na e angia mai tonu le fua. Mai maua te mi pisa i tatu i mea ia. Isia, ia la ke ia ua pisa, e ke malama i le mea ngalinga na sisi e pa le mia tamai tai. Ele malama i le ngā mekeni. A se vai o i le lanu le fua lo tatu wa Taunu'u. Ele malama i tatu. Me ta ua na. Aua tatu te nau e wha masino. Eoe. Ana sau ele le vaenga lona tolu o lau tautua mo e Samoa. O le upu lea. O le whaasea. Ma le saili masei. Pe e fōringa mai upu na e lua e tutusa. Ai le tutusa. Na e wha matala e le upu ia. Le upu. Eoe. Whaasea. Eoe. Saili masei. O le mea tonu le na o lo tupu i le temini. E te whaasea so o lea. Nā le mea lei ona e whaasea so. E tatau le whaasea. Whai e whaasea le tangata. E iai le outcome le lei e sawai. Langa iai mea lei ta whaalongo tua e le sao e le lei a ta nofonofoa. E tatau na ioe. Si ilo talima. Whaasea i le teimi ma le mea tala whiangai. E ese maila le mea tau sa ili masei. Ti ngau na le leile ta tianga o mea ua ta oto i paanga tia o le si uamoa. Ai tau mawhai lava e sa ili se mea e le o ta oto le le iai le tau tianga. E tau mawhai lava le tangata e sa ili se mea e pona ia ai se mea ua sili o na manaia i le vaai se mea ua le lei mamatango fie. Le whamatala le upu. Sa ili o le sue. Sa ili pe se upu e te whaaloalo i e sa ili upu le sue. Tau te oe sa ili mea. Ti ngana le lei mea, sa ili a. E sa ili a. Se i maua se ila. Se i maua se pona. Se i maua se mea. Fia tau sanga ono no fai, fia ni ila, fia ni pona. Se vai fato e li ato le li tau sanga, talu ona tūra i mai le whainga malo i le teminei. O le su e ngā ila, su e ngā, su e ngā pona, su e po le ase mea e a whaina ai, le tāpenanga ane malofo. E matautia nei whainga sole. E matautia. E matautia. Le ale mea e matautia. Se teimi, no tua le ilunga o le. O le interview muni nei a Tuilaepa. Mata ma le tutoa. Ile a foi. Ile ofunga au ma le varunga popo. Tuilaepa. E misi alofa mai si tangata. Ai o te mata iai ma le tutoa. O te ata iai. O le talamoni lea e whai atu Samoa. Leanga ese vai. E mawhai on e tilo e alofa iai. E te misi alofa i toina. Tangata matua.
E te misi alofa i le urupo, tangata talavo. Whaasau malana urala whai. Why now? Ai se a le te minei. Na le urala whai i le teimi o tau mawhai mai e alu le palota. Na le sau o le aipu. O le me sili, ntato mata lea i le upenga tawha i langi malana ngaluenga. O le me sili o na matasi le platform ma neia. E alu atu nei Amerika. Mea ia, le social media. Ele ni mea sisi atu o mea o atu nei Amerika. E mawhai na whao ngā te tau. E mawhai foi. O na whao ngā le tala whiangai. O mata maritutoa i le whainga umu lea. Oka e se kau whaavalea i ngā sili sole. Oka e se kau whaavalea ua tau le langi le mea ka ua kau whaavalea. E se vaai ei. E se whalea onga e vaai i mea. O le whalea onga mai le tatu au nanga. Mea le ka ua kau whaavalea le mawhawhau. Umanga o pepese whai mai le lako kipo ki koko. Eo e whapea Sier ko malo e le wha mamaru e minko wha kasi mtangata. Sole. Ka malo sole vai le leile o furu au. Kalo fais ko inga. Si vai le umu asa vai te leo sae. Samoa. Auangi I wha vale aina lau wa ai. Auangi I wha asese ina lau sila. Io feni whai ngā umu. E matuala tu lele iaka ka mane me e po e le video. E saure e ofa atasi le valupopo marengutu marfafonga. Te loa le teimina o valupopo ai. Le komiso le masina o fetua se lau popo. Ele se. Langa na o lo vai teimi le me finga tau le mo le soifua o la tautua. Tate valupopo. E tate le tautala pe ata valupopo sole. E pa wana me kope le lima, mai pa koe fia pa poi koe. A ese e me pise me fia tala noa mai I le social media, tala noa mai tangata o au le valua popo o le mea le sa ufaya. Lava le nā matotoe e wha matala mai I a tau. Sa ili ngā awala le awari ia. E le toe fo I o rua le tofi. Te lua le toe pai, yoe. I le taita ia o le malo. E te lua fiu e palu au lua vai. I le aise tangata Samoa e toe valea I le lua tau wha valea na e whai mai. Eoi. E ata I e tanta le maramlama. E tali I e tangata, eoi. Aore tatu tau tua mana o nanga. E avatu le whalea onga. Awane I wha valea ina. Lau mai moanga Samoa. Awane I wha se ina o I leo lae o le ito ina ofu le luau. E te tali tonu I se laulima se furu au ina ofu mai. E te tali tonu I le penu le na. Whalea onga. Va ai totoa I mea ia. No tato roila I me tau ole soifua tau whaavalea o le tangata. Leva na whaavalea sa mosa. Leva. E le ta tau fo ila ia tato. Ona toe valea umi ai le soifua tau whaavalea. O le tangata. Eoi. Ua uma whainga. Tuli malpalemene. O whai mea ia malea. Tuli malpalemene. A vatu I elfa unga se ia iai se aso. Se tilo pe loe uru Salamo. I o fea se Salamo o tūlai mai. Ua fea. Se temi whanau tua le ilunga o le video Tuilaepa le oka esole. O le unga sa o le tilo o le tatu tautua fia me mane 5,000 le oria. Aisea le iloa le mea tau le ola Salamo le mea lea. Fai le whamasinonga le atunu. E le iloa Salamo. Matua le iloa la fasa. O le manatu o tau le whainga umu le whai maia. E whai mai fua tala sisi o matala pepelo. Whaavalea le Samoa. Lea lava e whai atu le tala ma lea nganga maulalo I lau whaafunganga. Solo ta ino sole.
E soro te ina isia. A sifio tau whaavalea le mele whai mai. Ai. Te titi ai elisi tama titi elisi tama titi. Te titi ai elisi. Le mea te titi whai umura i. Le ane mawhauwhonga le mi. O ese. Pu e mai ma ua se ma atu se ave se tilo mai le tu nu ia ma ua le lava o mato e mai e toe lo lote mea. Ele. Ea. Ea. Na la lo wingon mena. Mea tonu ana ta ur soifua ma le ola tau whaavalea. Le mea lau whai umu. Mai le o iai se mawhauwhonga o le vaenga whaupwhai. E wha ele elea. Esia e ave pea iai le mawhauwhonga. E le mawhai no ese male whaaloalongia o le o lo whai mataitai o le lato vai. Ana lava ua watu so sofa le melea sole. O ese o kupu e mai ma ua lea, pu e mai mau. Ia se ve pengar koru e popo, wha popo. Ai fe mi se lauru au. A whaila ona, o aila ngai ka maiki ianga ki ngā inga mare warunga popo. Ka kaule ngiu leanga whaka, wha fōlinga me ko rua le lunga. Ni vale sa mo sole. Ni vale sa mo o le a mai e whavalea mai matatu. Aua. E winga la leo le tautua a le si ufafonga. No vai fui e fasere vale a taunu. E le vale ala le tatou, io e. Tatou au nanga. E fasa. Au le fai unga. E sao. Io e. E fasa. Le vale. Au lona fai unga le fai upu. E Taunu'u. E sao. E se vai la te leo le se senga. Io e. Ia pe o le va ainga le nā le tatou atu nu e. Ia ave iai le whaatatau alo tatou atu nu. I pe e mata I mea ia. E mata foi interview sena interview ele interview le te fia mau te mine se tar peserea e to vai lo fa fo anga samo to tango su e tau tatu tanu e ali tau mai tatu malo i le te mine nei ai mo le te mila vai o le fainga umu io e ma valunga popo ma fainga lu au ne fai mai ia le winga na tatu tu usa o tu ia te oi aua ni faseina lo mata ia tasiala o tilo malau vai o ka e se tau whaavalea ina ate tele. E le tuu titia le me tau o le tau whaavalea ma le tau whaaleanga. O te leru ese ma le tau nea o te esia. Leva na whai meo le ola tau whaavalea i a Samoa. A whaila o Samoa te le manino mai malamlama I mei. Whaafonga mai nei I le temi nei ma ia e potoloa. Ma ia e ata mai nei loa. Olea, wane I se e le tau whaavalea ua leva o na whai. Leva o na whai male manatu e mālie e tutusa uma Samoa I le vaai. Le ai ese whale aonga. E ese le vaai. E ese le pai atu. E hoe, o le pai atu ma le vaai a le tatu o unanga. E tau whaavalea le toe ina malonatari. E pese e la te whaonga ina le upule o tau whaavalea, lea ua o whai atu ai. E fia tele e whaonga le upule o te whaitu ai o le tau whaavalea. Lea la ua tau mata o ai le king o tau whaavalea le iai. E se la pesa o tananoa. Le ai se panga o tau whaavalea le tō rua lea. Ai fia tele o mai tau. Le fai e nofo malau le tau whaavalea o sta olo. I lana ta avale wa ki ngā ai maka I lunga o social media. O ai le kau whaavalea sili le iai. Le kō rua lea. Leva na fai. Faafetai ua tuli ma le palemene. Ia no fa tu foi ele ai se mea fa le tonu le va ai fa le tua I mea. Toe au mai a fa fea ngai le meo le olanga nei. Sau le air condition fea ngai ma le umu asa. Ia la mena le pu e mani ata le taimi o palemia. Le taimi o swimming star. Le taimi o a e fai mai se umu fai mai o le mea le na masani matu o mai. Wai all of a sudden ua tuli ma le palemene le ai se totongi o mai loma o mai yoe pi fa malie lona o mainga e draw to ai le attention o Samoa
aua ni drawina se attention o se si mea tau whaavalea. Oe, soifua ma leo langa tau whaavalea. Tatpisere, se tau su e atu le kilipilea. Pese, pese, pese. Ioe, sa, le mwhenu o se marvaenga leo la por kalame mo o samo. E te whawhongwhonga mai te minei, o nai te matamatamai. Ai, o te mautino, o nai ei whanonoanga i tono le ainga. Iei maliu. O tau le langona ra mai. Ioe, i le te minei, le tatou atnu. Ai, mai se fo le nei atu tele. Sole. Ai, au mai ale au ngani. Aua, ne se tia tatou i le ngaloma atu le wha mai. I o mai sisi variant te sili atu lona malosi. Lona winga, ola fatasi ma le wha mai. Usi tai i mea ua ta pena mai. Ioe, e ila tau ua ave iai le atua lona poto, wha le atua. Sai nisi, fo mai, ili vaila au, me whanga, vaila au, ili temne usi tai. A fai o iai, e ptina matua nana, whanau vare suma vartau sanga na maliu pe uma o na maliu muri nara COVID mai Samoa. Pese wha maise, whanau ma ainga. Tuila ma Amerika Samoa, Amerika Samoa, tuila manua. Ia, o tele o toe maua se tala o le COVID mai lo tatou motu i sae. Pena fo i piu o tau amata, o na tau i vā, le au whaili poti, ia e au mai, ai aua, ne ngalo. E ui una ua, piu o tau ngaloma atu le wha mai, ai matala pea Samoa na lua. Aua, ne ino whanawhai, e le wha taunu ina tui ua o atu i lo tatou atu nu. Ta pena pea, mausi ta ia le wha mun. A whai o iei se maliu tu tonu o le li o whalainga, peselea, e aua lofa tuai le tatou porkalame. Ta te wha noa whatasi, i o tatou ori whatasi, i o tatou tau whai amo, le avenga, le pōngi sao le wha noa. O le whautuanga, awane i umi, o tātou no nofo i le whaanono. E iei le taimi, o le ori ma le malama o tātou atua. E wha ori nai ma wha Afiafi nai lo finangalo, ma lo to Manuia Tele. Ia e whaanonoa. Au ai wha mawhanwhanaina i la tau le pese, e au alofa tuai. Le tautua lau si whonga o tai a fo Samoa. Wha maise tuai i wō paanga mainga.
Ia, le nā, sa more pese nā na muri whapitoa atu. Ia awa lava, ia le... From the wizarding world of Harry Potter to... Io e, sorry. Io e, ia. Le lau tango e tā tusi mesia. Atonu e talawhia ngai ia maleo o mai o tātou malo. Whanongonongo mei manino. Leanga a whapea o lea lava e whaonga i e le whasi e o mai le whasi upura tuina e le malo lo ne la tu. Lea la o manino. E le mawhai na malo lo ia le maenga le hita pipi. Po i lato fo i na tūla i mai le whainga malo. Lea o tau tino e le malo lo ia le lato vaenga. Se ia vanga na lava ua toe maua se ava noa. E oe. E whawhong mai. Malo atu tu Soifua o le Fatalanoaga i le itula i le Afiafi nei o le asolua. O lea te matau e whamtaupu. E whamtaupu o lo o langa pea e utou. E wia te vai atu a pupu teini. O lea ua tātonu le lima. O le autam whaipea Faatalanoaga. Whapupua i vaenga nei e wha. Isi si teimi mulmuli e alu atoa ai se tātou polkalame. E mata au te tasi nei. O le wha lea o le Faatalanoaga pupua tua. I ala kālu i me vo i e wha piriaki. O le awhanga umar wha. O le tulanga le tau Soifua. Whapupunga le tau Soifua. E le o to e nā malelaina le tulanga pangatia le anga i tia i le tātou tunu. Tele mafuanga. E iai pēr malo i a upenga e se tamwhaia i fō le tau Pule. Tau Soifua. Lea ua le tele a mo meo Fasa ua angai mai. E le tau mawalunga ua ngai ni iai ia moa. Tau al moa. Sa tua iai le tele ainga mai se whakalame. Mtua mawa menea ua iai. Ua foi ua angai i le selau pasene le si. O Sili atu fo. Ia, ai ngatala i ta mafa mai fafo. Ai whapea fo i ta mafa i tono tatu tuno. O le mea i te tau na malmatu fo na whautuanga. Le mutua whautua kapeneta mai se le minsta o ngafu na ulanga ia. Le minsta o whautuanga. Ulanga mka whaioi lea. Lam ka whaioi le temi fo i sa minsta i lalo la o kabineta sa tuli loa i tele o mea ki tauna le vaai. Vaai iai ia lona minsta. Nei lo le pupu i o ma o. Ai ia angai e sila tutoa i mo mea whatoanga. Nei Ia, si vanga si e mana ia le oto i oe. Le oto vai lea
Lo winga le tala Samoa e le o mawhai e vaenga e le toi ina o na malo lo se ia o mai se taimi. Se i tau mawhai le malo fou o lo tūlai mai. Le ala ua tātou whalongo longo to toa ma le manino. E le malo lo le toi ina lea. Ma lana vaenga. Ia tuu le upu i lo talinga. Samoa whafonga mai. O le wha moe moe o le toi ina lea. E mo mono se upu i o fofonga. O a upu e mo mono i fofonga oe matalinga o au. E twist ia sui lau whaalongo. Ia sui ia vanga lau whaafonga i mea lai tau mawhai mai ai. A whai atu le lalolangi atoa ma le Taunu'u Tele o Amerika. Wa leo toe tutusa le tau o oloa talu mai yo e na whaina le whaama. A whai atu le afia o le lalolangi atoa. Au le lava e mono i se vai o le moa. A luane la itonga e fia le tau o le moa. A luane i fiti o le afianga o le lalolangi atoa. Au le lava e tau mawhai Tuilaepa. E monoti upu i lau whaafofonga ma lau whaalongo. E tau mawhai e sui ne whaalongo a le tangata. O le ale aunga o le mea atoa lea. Lea. Ia toe maua se avanua e o mai e i le mea lea. E le o tau mawhai e au mai se mawhauwhaunga Samoa. E a o mai le Taunu'u a mea whaise whainga. A vai le tuturi apu ala auli. A o sila atu a fofonga o Tuilaepa, o le a le taa milo sanga lea, o alu nei i whainga o i tumalo. Asiasi savai, asiasi tua, asiasi aso uma. Whai atu lea mea, ta penatu le tumalo, a vatu pamoa, a vatu povi, a vatu mamoe. O le wha moe o le social development, se le kam whai iai la uli ma le malu o le malofo. Ia si i tia whaatasia e nuu ma ainga ma fioanga. O ane uma i le teimi e tasi. Ai a fuafua na le o le malo se i whai momo le tu malo e uma le no fo inga. Ia ona tope atu fo ila ia leo te talatu le mea. Te talatu le mea, whai atu le pāmoa le vaenga, whai atu le pāpua ale vaenga. I le toe ono masina whai le pālota o le sili matausanga. A o sila la i tāpenanga le malo fou i le taiminei le social development. Ea. E le o whaititia, ana lava te whaafonfonga atu. O lana ladies lea, pe uma ona nafi. Le whai mei e wha, lava mea wha. Wha mea tutua i ala ton. Ia ve saule mea mua o le tau o le soifuanga i asamu. O whaafonga e ea Tuilaepa, o lo o afia le lalolangi atua. Ai vai le mea lea o lo tamwhai e. Tamwhai e whai le pāmoa le tumalo. A tofu la inga ma le pāmoa, ai moa mai ele sa tau le isi sa. Ewe. O le ala me tam fai loe avoid lea. Le moa le tangota, le fai me Tuilaepa tangota le moa. O le ala me le tam fai sa moa. Fai au pa moa, fai au pa fua moa. Ewe. Ai au fua moa, ai au moa, ai lau vai moa, ai lau vai. Fiu e tau samina moa. Pe a fai ea. E tau nuu mea umai o te pena. Ona le toi avatua lo le moa ia. Le tangata le avatua le fai me Tuilaepa. Wa tangata le moa. Tangata le soifuanga. So le. Ia fai atu o le mea li. O le au te talanoa atu le atu nu tele ma tele ntupe. Ai o le tau o le soifuanga. So le se toi fi vai atu le ono ta la fitu ta la i le kalone le kesi. Ai fe alua i le valu o ngā umu o le kesi. Ai e te talanoa i le selau, le lua selau, toru selau ta la fatu mo lau ta vale. Ana tu te nei nata mai si tanga o lo to fai mai. So le. So ia to te ola tau fa valea. So ia le ola tau fa valea tato. Eo e.
Ia tatu te olo, se vai ta umai me fa ta ita ne ia po a me fa o lo fa mtala mai. Ia se vai a mata o le tau o le moa ua oi le Taunu'u ia e. Ai tangata Amerika ia fa longo me le te tala no atu Amerika. Te le si tianga o tau o loa. Ia e. E o se fora ta ino isi taimi. Ai. Ai langa ele sa ka me mawhai ei. O le mea labo whata o to mai e ui o mai tangata uma. Ai. E o i le whangu vailea. O le whangu vailea o te ua tu whapea. O sau nei e mai e whata o tu whangu. O ka o kasi tau o whangu vaisole. O whapea sili ere tu o le whangu vai e ta sau ingu vai o le peipa lele. Ia la tau whioti mai nei la. O le mea ruatu i whafo nei le swing o tau o loa. Le taua o te leo maana malama le tūlanga o i le taua o lo i e whai nei. Ea oe. Hale lava o mai ia whaawau si au tau whaavalea i au vaenga tutu ai wha. Ia. Ilo mele na fai ngā le alu whaoso mo meo o meo talo mua. Ia whing kalo mua e longo i le avo i le amkanga o le vai aso e luaku. E whai whai ngua le vai aso. Ia, sila to toa e mele Samoa. Sila foi le whai mai e le longoa e la auli ma le vaenga, ma le malo, ia i tu malo. E longo mai e tu malo ua sauni lato. O lona winga la, e le whapef te longo mele songfua, whato a toto ai talo le songfua, ua levan toto whatoanga. Ua levan a whai whatoanga ai tu malo manu me uwapena, ua lata ina sele. Ai se va ai le meo tau whaaleanga le whai mai. O fea ni mea e longo atu i le songfua, ai whai le ta ua mea. I le whai unga o le vai aso. Ala e mana maleleia i ai sole. E mana maleleia e ready lo le tu malo fato a longo mai i le minsta. E ready lo e le atu le minsta malana mtanga luenga falalili o le alwaku le sisinga kako o le afai le kako talomua i le vai asfo. E le fa pena o na fai atu le pa le mea. Oi. Se ilonga e sauni le tu malo, sauni le vasenga o fai whaatoanga, longo mai le minsta, longo mai le mtanga luenga, o watu mtanga luenga. Oi. Vai e se whengo fie. E se le manino. Awa mea ie manu mai. Samoa e lau whaafofonga. Lau whaafofonga. Awane i ofi le upu nā i lau fofonga. Awane i ofi le upu le i lau taninga. E sui ai, langa o tātou ea. E a vanga ngō fie. E whaalongo mai lo i mea ia wha. Boi kālo whai si koi. E sa o le langa ko inga aka mai. E sa o le leitu le. E selo me uma le tātou a unanga. Leva na whai le whaiva o le tau whaavalea i a te oe. E sanga muli ai ala o lea. Ioe. O tele se e ai mea ia. Ioe. Na o le oso a tili ai lo te ino. Na o lo te ino ale me isea. So le pupula tu au ta mata le tam fai talo mai ta i se lau fu asole. E le pupula ku au ka maka ka fai a ioe. E ngingi mai o ka maka isa. O le makua sifi o kau whaavalea. Kau whaaleanga. Samoa. Aua lava ne ia vanga. Lauto wha ma lauta. O oe le tangata whaiuta. O ne ia vanga i mea tau whaaleanga ia. Mea tau whaavalea mea ia sole. E tu sa foi pe o te le langolongo ina le fast. Ai langa tasi ale whaalongo le tangata o ina le leile mafufau. I loa mea ia. E le whaavalea oe e seisi. Ioe. E le whaavalea lau whaafonga anga Samoa e isi tangata. Tasi lava lau whaalongo e tau whaavalea le tangata. Tasi lau whaafonga e tau whaaleanga le tangata. E te loa e Samoa. Te le me walu iai i nei. I le siti ne nei o tino fuai. Ma le sitete ne o tino fuai. Whanua noa le loto ma le anganga. E maua o mai mea ia. O lea.
tau faaleanga e pupula tua o mata o faaleanga mai oe. A o lotu me sole. O tangata lo lotu. Tuilaepa o tangata e malosi lana e kalesia. A o le matua tau faavalea lava sole. O le matua tau faaleanga o le afi. Simel fafonga. E le ai se kalo ko kongo se vai aso ai vea. Ia faalongo le. Leo talo mua. Ta apuna fa sau tono fuanga almtanga luenga fatuanga. Ia ma feilo ia tuai I pule no. Fata oto se proclame molt toi no fai. Toi no talo. Manutua talo o le liba ono fitu valu masina fata a matua. Ai le o le faoso o le talo mua. Tako alongo aku la songafua ai aku la solulu. E fai. Yo fela mela au mai ei me. Yo mai lo tangata fata watu me market. E fai la ko kalomua. Inga ia mawai le sosangi le e a e ku li maku le malo o se a wala le kanfia ngai. Fa mai mawai tu pe al tato malo e mi Faafofonga le leia mo tau faaleanga ma tau faavalea. o tawala al Soifua. Na le kasia le measure. Tasia le wala fua I tau o tamafa. Le wala nga kasi fatulangai le tau o le eleni fakulangai kau le pisupo fakulangai kau le alensa fakulangai kau kamu fakulangai kau le fa kasia le wala fakulangai na le wala o le tula fono o le law supply and demand kula fono fan market taluai on concept umaya ma fofonga umaya e whaingata tele on whaamatala. E masaniala no whaamatalaina e ilo o ina I maramlama ngō fie I tangata. O le tula fono sone maso mau. E kaua kuloa songe maramlama moloa I tangata. Maso mau, wa a mau o kere me ayalu I lor kau. A olo I sone, o kaulengi au wha. Ya lo kuala ka kia mese au whai make ki a whai maianga ka anga au whai se lau ka lai au whai o le tauana o whai I le temina e o fo I mo meo whanua e iei whanua e tau whanua sa lotu e mo kuale ea ma se kau whanua whale manu o wai sanga whakau Tau tasia sa mo I le melea. O Tuilaepa. O le tangata o le vā matu te tele. E malamalama le le Tuilaepa I le tau o le maketi. Le maketi taipe o la tunu nei le maketi a masi. A mise fo I le au vanga whatau fale. Eoi. Pe fo I lau nei. A e latu le area a toa nei. E te fesili le fale tasi. E maua a toa e tari tutusa ma tau o fale o le atu falenga o le city a toa nei. Eoi. E le mawhai na tutusa miliona tau I latu le si fale la so e lima se lau wafel. E le mwhantupu. Le ala wa o mai Tuilaepa le tau o le market. E whaatusa iai I o le market. Le o te tala no atu le world market. I le whataunga o meo whetau inga. Nā lai toso mai e Tuilaepa le tau le o le market le whaavao malo. E whaatusa ai le tau o le talo, o le ufi, o le ulu, io whai whatoanga le tatou atunu. Ioi. O le tau o le tatou e pule a le whamaia. Afu le pese fu le tatou. Se vanga nā tau o loa e watu whafo, e iai la le mele ua tau ma whai le malo fau le mea na le peti e le vanga lea. O le mele tau o le price control. E le to soa mai lunga le tau o le marketi o le mea te le lava. Le fo ina pesei, o le tau o le whanua ia tutusa ma le tau o le whanua ia le aise tau o whanua sa loto, ia le ai,
Ai. O le manatu atu Tuilaepa o Vale tangata ia e whaanongo atu ia te ia. O tau o le talo ma le au fai. E va ai atu le si fama i le pito le si fama yo ua le ai ni me ua. Pule loa le fama le tutoi. Aisea, nanga la sa uma tangata e whaatau pe taungata, pe taungofie. There's no choice for the buyers. Pa wale mea sa o le paia, whaatau pe se lau tala le au fai. Ave, aisea, le aisisi me mawe le au fai. E le fuaina la le tau o le maketi pe o le tau. Se fa uta e me tau, mea e tau o le tau whaavalea, ma le tau whaaleanga. Au matango fie Samoa. Matango fie Samoa ilea. Ile whainga le malo fau le ufata amilo nei. Ai lo le leia Tuilaepa. E le ise talo e tuto atu nei, ai whaile selenga le masin fau. E lo le leia tangata uma. A o tangata ua whai ala tu talo mua le temi nei. O le au whai whaatoanga ua silia ma le ono, valu, masina, talu o na tuto whaatoanga. Tui tatau sanga ato, ioi. Na mai lola ia leo tangata nei, longo mai ia le minsta, male mtanga luenga. La fatino. Ai, si peila i sa fata nen te e le whaipura sa fata. Na au mai e ale tu malo, whai le lotoi, le lotoi fale o le tauranga. Ia le latu talomua. E musu e whaatau matatau le tu malo. Ale mea matango fia na le tu sa fata. E musu le whaipule. Ai watu ai mai sitanga tei. Ai na ai atu i le melen. So le talo fai lai nei fai fe au le nu os. Man to fo i le fi onga sana pupi mai le mana tasi le kalisia tu lo le fi onga. Ai na vai le au fenga luanga le tu i fai fe au to sa ia i le talo moa. O fuo fa to anga silia ma le valu masina yo talu ona to. A o e Tuilaepa, e le ai se me ta o se talo to nei, ai fua mai le vai fo. So ia le tau whaavalea. So ia le tau whaavalea. Le sa o noa lava, e manino le lei, ia, e manino le lei, le porkalame, ma le au nanga, a le minsta malana ofisa o whaatoanga. E le o atu le ofisa o whaatoanga mwhape atu, si umu o tau le vai asolea. Sa fotula fai o tau te amai o ele ai e o atu i tu malo. E ready lo le tu malo longo le minsta longo. E fua lai lo. Ai le fape mai e tofi atu ele sole kafe fe sole. Fe ia fa wau na te o sauta tu malo fa wau. O le mena na determine ai le price o sose o loa la langi le nei. O le ulanga momoa ia iai se tangata e ana ni o loa whaatau i lunga le market. Lua, ia iai se tangata e mana o mia i o lona a wā ke fiua ka unga inga o loa whaakau a lea me se sie e mana o ia. E pa umba ia e lunga lui wha i o lo. Ia, kau lesa kau. Ai a o lo lava i na ko kere ka e mana na o ia. Ai kau lea, ia punga lo i lunga kau. Ai pawanga kula fo. E whatulangai le kau i a koi. Mang ka mu. O le kula fo ngora ngai kasi. Lea e whatonton wai le tau. O mo meo o lau papai e kala mai ngai whafo masina. Lea ua kusama se lau peseni. Wa si ia i lunga. Ia le tau o loa. O le Sili. O le ala mea tau wha. Ia, o le tani. O le aile malo le o wala i whakiwa. E ngā ruluei la tau. I le mea e tau ai o le sau lalo i a tau o loa. Pei fo i le mato ngā ruluei ai. I le teimi na mato o mai tonu. Tau sanga e whi se lau valurua. O le teimi le ngā. Wo i le kōtsu ma kupu paseni. Ia mwha i a tiladuish. O le kupe. O le kua kou i le lo. O le kaue suia i elka ko kupe mo kupe fafo. O ngā
o le tūlanga ua i whale tongo Samoa. Wa kau le maungi o loa e whakau me whafo o le isa kako palengi o kia ngā kupe. Tilo lopo malama Tuilaepa i le tau mawhainga a le malo fau, le social development. Tilo lopo malama se mawhau o ta mai o le toina. I ana degrees ia e mitai mana lawia yo leo tele ni pa uto tele. E le tupu mo le mea lea. O le miliona e ave e atia e ai i tu malo e 5 martasi. Aore toi fe Sili i mea i tau o whaime o tau ngatari Soifua o tau ngatava e moa e watu. A o ina Manuia i le to e watua. I le to e watua ni mea tau ngatai. O malama lama i whamoe moe o mea ia. O malama lama i le tau aisia. So leo Samoa le atunu ai. Ioi, tatou o le tiau lava. A le mafua anga le nā o le tau si i tia o lea. O le vaenga o whaatoanga. I so se mea. Lafu manu. Talo. Tamu. Ufi. Ava. So si ta mau a inga. Ioi. O le whaamoe moe o le malo fōlea. So le mtau tia so. Pesa ta tau numi la titi foi le amtanga. Peitai. Ua whaamanino malama mo ta ai to toa i le planning. Lea la ua amata ona execute le planning. Lea la ua tino mai le ua amata ona execute le plan lenga kapenga. Se i mātou tala noa tu nei ma wompa anga i oe. Wha malama mai meia mai Samoa. Le lei ar tala noa malama mai meia. Eoi. E vai le su e ale awala o Tuilaepa. Ti ngā ona le o toito tonu o le pale mene. E vai le su e melona awala. Te le lope i liko lana mele fai. Tonu e tala noa mai ai se si i oe i te mine. A o le tangata sifi o tau whaavalea. O le tangata o le matua sifi o tau whaavalea tau whaaleanga. Malele ma fau toa. Le tele o mea nunumi. E o mai le te minei o lo Sili le atunu. E o i le te minei o lo nunumi le tele o mea. Ma wa e tau o computer. E vai sinei e tamaita vale whao ngai le minista. O le minista o ngā luenga. E fia lumi ma mea patu o le ala. E ifo i vanu e ae. Minista o ngā luenga. E mo o mia le tu inga ta vale lea. Eoi. Ala tu nei la ta vale lea alu iuta i le tala loa. E malepe ina le ta vale le malo. E ai le ta vale fofo le i le malo. Ala nei ai tam fai le melea. Le Taunu'u e le lei alo whaafonga ma le tamai. Aua ne se etia lau whaafonga. I lea. Leo tatu mata le lei le his ideas are old. O matua what why and the methods what why and the idea what o koe langa o le lomo na fuata e tala no mai nei o le matua vai manino e tala no tasi ale mea tam fai mai i lo fofonga ma lo taringa ia sui lo falongo Samoa le atunu poto Samoa le atunu watamai aua ne se etia lo faafonga ma vai totoa i ati nae ua faia i le teminei ma vai totoa i ati nae ala tunu ua faia i le teminei ma le o pongi atu le lalolangi i atunu te tele e sa pai le taitai o le atunu ta ino i whawhine ia o ngutu o whawhine ia le lato group lea
So le pengi ngutu ni ava fo ie. Kama se kama ai mea leanga fo ie le sami. Le o fa pene ngutu sole. Hei. Avo ka koe va ai ava i. Fale se o maku ai ngai aso ie tu le sami ka savali ku. Ole. Oso e lunga pu aku le mea. Le ma fau sole. Ai tau fa leanga. Ai ta tauna ori ma fia. Ore tina le mea le tu le mai. Ore, yohe. Ua iloa ai Samoa i le Pasifika, ma le lalolangi atoa. Tai tina. Na oe sa pai o le lei. Ai o fai, sole. Ka fe sole. Ka fe o la e sole. Ia, to pe atu si mesi ala inke o marka ku malo ele i umatu telo mea e fala ka mane. Fato mai o loa. Ua whiololo la tulanga na ona so sani lea o mai tangati o la tu ai. Nala kau whiololo ai le tulanga na al palengi ai a kaua. E kau tele. O le al palengi o kupe e tatou lava i al malo. E le la tala no nei le tala o tupe. Il palemene va su fupe a il palemene o inala. Le la fa fonga i tangata e le tulanga fa le tonu. O le tatou le tula fale tonu le tala tupe ila ya tu sulu masina le o lo mala e nei ke le o le kupe pa ua se sila teimi ona utala no atoi le ele nei vai aso e au ili atu le tulanga o le tupe e pe on fola sia e tala o tupe ia ua tufa mai ia matou o fai pule le mota. Ia, ale kulangalanga i le kau se wha, o le makua ke leo whakikau. Le ua o tanga te whio ai tanga le afi mkua kau mo kā i a pensi. O le mea ua o ia, mukau le koe whaimalanga solo ia. Fafofonga le lei Samoa. Oe le nai te fafofonga mai Samoa. A fai o le nai te langona mai la upokalami ini Samoa. A wani ese tien me. Amerika, lea o te fai atu ia te oe. Tau le whea rua ila tāwari te le. E oe, taunga tāre kesi. Tō tele o tangata o whātauta mai tāwari laiti. Se whare tau whaavare lea siri e sire. Taunga tāre pensini. Oe. Ao le pensi, o le kesi e latu le atunu o atunu te tele nei. Ai Sili mosa atunu te tele nei, ona taunga tā i le kesi. Whaafafonga le lei mai a oe na te whaafonga mai Samoa. Awane i e manatu o lemo te Amerika, ai o taunga o fie le kesi Amerika. Se whautala i eile tangata na whai mata i tai o Samoa. E loa le lei ala na mele whai. Whaaleanga le mawhauwhau o tangata Samoa e le malosi. E vai lan whalongo. Samoa i Samoa e whaafonga mai. Ata mai nei. A whapeta ngā tāre kesi o lau tā vale. I sa vali. O sorpasi. E oe. Ai se uila vili vai vili e le tele Samoa. Vili mai al ya sau lau 4-wheel drive e kaun ka. Whao ngā mai lau 2-wheel drive. Se la mai lalo. E oe. E vale kau whaava lea or kangaka lea ke whaafonga mai ai. Samoa wa kaunga ka. Whai se whaatatau o taunga tāle pensini. Tana lef ka o mangi e kua. Ko whaukala i ele mea ka ur kau whaava lea. Tau whaaleanga. E oe. Ia, whaafonga mai. Tangata i tau tā. O le simuta upu tā ua te. Tapuno na lua. Ua kaulea ia mi ni poki o konsomi. Ua lena ta on ta so mai li poti polan tulanga leo ua iai e a whama COVID. O ngafi sa o awai foi. E le maliu o se tasi o wai o le to ina matua.
a ona vi fo ilae fa ia yoti isi fo I fio o tangata matu fo o le alu le soronga o ti tangata matu tua wa fia ale lava ele o sau se li poti tau tele le sila fia el tatu o tunu ona le o vai atu nei o fio el ko kele wa le ai ni pongi fo Ta pa itasi ale mele langa o leo fai mai Tuilaepa. O la winga foi na le tatu o nanga. Se Tuilaepa e alofa. O le fa mai ma mea na tu ye o towe o atu e tunu nei. O Amerika foi la ia. O lae o mai o lana fautuanga. Wa e uma mea uma. A onga, ta alonga, o lotu. Tele foi o mea whelainga tele o tewe. A le au mai lava ma le fautuanga. Ele I uma mai variants. A wale o toe nau le tunu nei a maini li poti o tanta whioti man ioe. A ngā loma atu foi mea. Ai pau le wha manatu o lo wha manatu mai. Ia wha tete pea. Ai vaila le wha awa Tuilaepa le au mai. Wale fia o tua iatu li poti. E manatu, o manatu Tuilaepa, ia wha tupula ia tangata whioti. Ia avatu le li poti tau atua, ia tau match up lea. Ia le wha mai lea. Ma tangata whioti le teimi o le misela. Eoi. Na whaila e le vale uma vale. Lea o matau mawhai lava e vane I lunga li poti e tau mai o I na o tirkoviti. O I na o tirkoviti. O I marua e lunga le whainumera ia pa I le selau whainumera ia match malansiana mea ioe. A ia mana tua le le Tuilaepa. O le COVID-19. It's a worldwide virus. E le se me o le whamai le o le misela. Na o Samoa, New Zealand. Samoa, New Zealand, mana inu o Pacific. Ai na o Samoa la wana mafua ona, aisea. Faatamala le whainga malona iai. E le se misela o le lalolangi atoa. Le sa i le misela le na feo tia tatu tangata toa fia e tatu mat. Baru se furu pe o le selau. E ma le luas furu man tupu le tam Tuilaepa. E vane atu mea ia. A vatu ripoti. O le tangata na o tiri kansa. O le tangata na le lava tam Tuilaepa. E wafu waru e selan tama le sa iai sa CEO ai. Nana tama fai mea pepelo le sa iai CEO ai. E wafu e se. Faafetai. A le ngau Tuilaepa. Ia au maili poti o tangata whioti. E fia wharongotu o ti mai I COVID. COVID e sea. E mauailanga point e whaita le malo. Fight mai lalo uru. Fight mai lalo fai. E sea. Langa ilo toi to tonu o le parlemene. Ai ala lana fina o te whapere tau tuar si whongar tai fo. Langa le malo. Fai le malo lo Tuilaepa. O te le malo lo foi la. Matu te le malo lo foi. Fai le malo lo isi le tiola e fai mai le mese se I le whainga malo. Ai. O la uta puni la o lea. O la matu whaavale vale atu la matu mapuni atu. Le ai. Le ai e langa o ina. Le nei tau tua mani o nanga I le natura. O meo le fofoanga. Tuilaepa. Se sini. I lau meo lo tau mai e se me pela whafosam. a lai ha wa fa mai ma wa so ma o ti nei ele tau ona tu ma mai na o tau ona fa sa la lo ina ia si fiai el tatu do pe ko fia fe ia o la vea ai fia fo se la ia o Tuilaepa lau susunga. Lau fionga I le sa. Ai loa la Samoa. Leo fai ingo tangata whioti. O le a le tato mea o le awhai ai. Le mea le mana o Tuilaepa e au mai. E mana o ia longo tangata Taunu'u Samoa. I tangata mali liu le wham. Maua la ma longo I tangata. O le a le mea tato Samoa e whai ai. Pai tasina me tau te loima le ola tau whaava leo tangata. Watu nei li poti. Whai tau wae. Ono lima. Fitu se furu. O ti tai au lesi. Fitu tasi. O ti tala tai au lesi. Fitu lua.
La mea tatou e mau ai. Nā tatou no nofo mwhaitau. E mau ai se treatment mō tangata pupu ngati e whamai. E mau ai se vaila au fau a tatou pe whape meno i e whinga mano ia. O mailo si paru se vaila au lea. Au ai ni to e maliu nisi. Ore le pau a tatou e mau ai. Pe au tatou loa whenu mero tangata ia o maliliu. Se sole. E ngā le ko o le lima i. Aro e whaitui. As simple as that. Oi, ustai. Ustai. Ai le na le o mai fai mai su e masei. Le winga na rau tala. Me tau e ese su e masei. Ese le fasea. Ana sautu le e pa fasea mai i le malo. Yo, i le mea, ma le mea. Au le sau sa ili masei. Ese senga na upu na lua. E su e mea e fa le tonu ai le malo fo. A o ai e tā upe i le mele. E tā upe ai oe maa uri tangata whaalongolongo. Ai sea, e valea lor whaalongo tā ua. Tā upe im tā ua i le mele. Oi. Hai poto nei le whaafonga Samoa. Poto le nei lau whaafonga. A whaina e ita mo le malo, e whaitau atu i, e whaitau ina le tau whaavalea, ma le tau whaaleanga. Sui le vaenga whai lango ea ure malo. Tele tau whaavalea o la wari ia, le malo lo, e leo toito tonu o le palemene, watu tuli ma le palemene. Ale mai vane maa tui fafo. E se sepes. Ia, si me pera fafo. Maule la tuola, ona ole fama. Ia, ma tau fo e tauna ia, le tātou tui leo second boost. O lona wenga, ia le ngapa ai le kolukui, ai e whakui. Le lau umano, ia lau whātui. Le whai ngai vai aso, ka roi o kele i malangai. Le lei kere oi whai o kui. Ia whamautui nai, ia le pui o au lava ia. Ai o si atu i le automata ia, po o lale tūlanga lau tele, e ven mai. E ngā oea leo e sau e whailo kui rong wha. Tāua tele la, le alu tātou por kalambel ka ua mengi. Le ae to te whanau rongo atu Nisio Minsta, tala no my information is power. Le wingo le upo, o le lava whamtalanga. O le matua malosinen, o le malosi tele le nā. Lima te ina ai tātou umalava, ma pui ai tātou whanau mai whamai SS. Wa o kwale ai ma se whamtalanga o to sau. Whasalalau mai ai. Ia le au whai o tātou tangata ua mamai. Ma le au whai o tangata o marili. E le o se tu le lei mai, le lei loa e le tunu. O se tu e so soni tele. Ia e tātou o mai pui ai. Ia o tātou ainga e maise nai whanau. Le ua e nei ia o. E leo pongisatu le epa le mea. E leo pongisatu le epa. Malama le tu le epa. Leo o le virus i Samoa i le tulang, le peak. O le tumutumunga. Ua whaifo. Pe foi la o na iei fo mai ele nei atu no. O le tumutumunga le malosi anga o le variance lia. Po le whaamatala o le peak po le tumutumunga. E le pongisatu le epa. Malama le iei tu le epa. Waluifo wa uma le o tumtumu maunga au fa solo ifo ile au vai maunga to e luifo ilalo le ma losi o fa mai au fe au la vaia fa tete pe yo fa tete pe o tatu tangata ma ia mala malama tatu watunu le ai le taimi e uma le malosi anga o fa mai le o le mele sa ili me tulepa ia maua se ilo fia me ma le malo fou. E maua fa pefea, fa tamala ile avatua o le fa mai Samoa. O ai tatou Samoa. O ai au. O ai tatou Samoa e alo ai le COVID-19 ma le afia ai o tatou tangata.
o tātou ni tangata ese mai tangata uma o le lalolangi. A afia uma, vai Amerika Samoa o le uso tu ofe o tātou. O le uso moni o Samoa. O sao mai ei Amerika Samoa le whamai. O sao mai ni we, o sao mai e tunu, o sao tonga, o sao fiti. O ai la tātou e o mai inwhai mea. Sole. E o ai le vale poko i mea ia sole. Se vai le nei atu no ua fia ma fia fai tau afe, fai kau afe, afe laka milionga ka ka feoki. Na le ai se o le fe au tu lei. Ka o ngai fai ukui. Ewe. Alu e fai tui. Pau ana. Ai leo mai ta vane mai, ka vange mai, ta vane mai, kam fai ia. Faleanga le malo. Se fa mai e pule le malo. Se fa mai inga vala waku le malo, welcome to Samoa. Le ai. Le tau te manino le lei. O le pasese na siaki New Zealand, e negative uma tangata, a watu uma fan. Aia. Le ai. There's no control. E mai lunga le valele. Na le leina tau sia tonu le valele. E o atu Samoa, negative New Zealand, ai positive Samoa. O le onga le narfa mai. O ai la tatou sole. O ai tatou e len tatou femele te tau o na mamai mfeoti Samoa. Faafetai i le atua. Totoe le toa tele. Ai. Amerika le atu tele talo fai. Samoa au maualunga fa mai nei. Toa tolu. Toa fa. Tangata o ainga Samoa. Te metasi. Wane. Ne o tumtumunga. O le piki o le mele le fa mai. Wanui fo dalo. So ia le tau fa valea tato. Me ia le sa nau te le iai le tamaitai Pule le fionga ia afmasaka. I le lana whaatonunga nā na mua alu mulimuli alu atu le se au kapeneta awan i o ia e aonga alu mua lana whaasalalonga tau. Ia au whai ai sei unga matu ia Tele. I le neifo i au onga leo Taunu'u mawa le tomai i mata upu tau pulenga wa onga. O le tulanga lea sa a maien Sili. E le taimi le nei marmata wina. Po lea lea faina. O suinga ia wa le toe whaangai le ia suia inga o taimi. Tau tele Sili lea. Lang o kere ngoko sanga o tatou sawai. E le whainga whaangai lea al ne foi whainga malo. O le whaapunga o le whainga whaangai lea na tuna e taimi. Ki e kua kaimi ko e ki luma. O le whaangaina lea o le mana malama o le aso. I le tau mo whai e whaangale to mai ua au mai le tua e tangata Soifua. E whetuna iai ia taimi o le malamalama. Ina ia mawai se sosani. E whaamama avenga i le tau o le tisi. Ia e mai se fo i la tinae o se tunu. O le whaasamoa Taunu'u na o le whaapunga daylight saving. O lo whai al tele le Taunu'u. E whaanga iai le malamalama. E whaumi ai ia le malamalama o le aso. Ai whaanga iai le tuna ina o tula. Lea la sa tātou sa wai teimi le nei. Le o tātou o lea tau te alua le teimi masani le teimi. Masani talu na fofo mai na langi le nei. E le itu una iai.
ia le tulaga o le fesuiaʻi e tatou i tula ona o le tagata ma le polokalameina o le aso o le taimi amata ia na galuega o le taimi ala ai o le taimi e moe ai ma le taimi e faauma ai ana fuafuaga mo le aso le ala sa umi o fuafua e faigamalole nei leʻi tapipi e lua ia stepu na faatinoina stepu muamua e faavae i le tulaga tāua tele o le fesoasoani lea i aiga ma fanauaʻoga na sui ai le taimi faigaluega ma taimi o aʻoga mai le itulā e vale i le itulā iva o le suiga na fai muamua ona le fuafuaga o le asoso'olo ma le suiga lona lua o le fesuiaʻi lo itulā le la ua uma ona fesuiaʻi ia le taimi amatai galuega le malo le taleiva fatoʻa suia lea talu mai tutoʻatasi o tatou ae fa'aga'i ai le malamalama fa'anea ona po pe ona faia isi atunuu o le sui mai aga'i luma o le sui aga'i tua o itulā le alana Ia. I le o au si tangata va'aitau. Au te fia tele le natura o le fuafuanga. Ngaruenga tu mata manga alo tātou atua. O New Zealand, o au se tālia, e iai taimi ese ai yona tau. O le atunu ore nei. E iai le alua lan ta mirusanga. Atunu kontineta te tele. E iai le taimi te avatua vavena po, ala tuai le taimi. Nisi taimi te vatua, ai o fana i Alaska. O tōre mafuta mai Alaska. Tui tia atoa le masina so leo lae pongisa lae malunama. Tui tia at pifa pena. O le tamilo sanga. O Samoa ma le Pasifika. Tropical weather. E tarafia ngai la ia tunu nei. Ia tunu nei ele me ka ule winter. E ele me ka ule summer. E ele spring. Yo e iai isi vaenga mo le tau. Te le rufa matala. Ai tasi le mea na amatai o na sui ma faufaunga o tangata. Tasi le vaenga tele na amatai na sui, e foi ate au tasi le vaenga. O lea, sua malie le o la sui mea. Eoi, ua o na sui ai ma mea o le nā tura o le ngā rue ngā le atua na tuu i le vaenga o na lalo langi na ngā whai. Sui e le tangata. Sui e le mafaufau o le tangata. Te ia, se isa ili son tai au. Le o te atua le vanga le tamwha. E toi whaafo i o masa moa i le mea na iai. E se vai atu tuila manua. O polu le wha apea le va. Ai aso sa tuila ai aso ngafua ia. Na whai mai lea o mo mea o Faafetai inga. E aso sa moa e fua mai Amerika ala u Faafetai matana whea i waa ma Faafetai inga te tuila Australia New Zealand. Ai asa ili le leia ia ili mafuanga o mea nei. Ia le nā. Tasi lea whainga whaako me nisi ilo na whainga ilo tātou atunu. Faafetai ua malama le atunu. E ai, o le Pasifika la vaia. Po o whea kosi ai le leina o le ekueta ma le leina whaamatala i lea mea ma le pito. Tropical weather. Le tau o le Pasifika. Ai ni whesui inga. O le whaaleanga mea o le tangata. I le fuafuanga le atua. O le fuafuanga ia le atua. It was okay from the beginning. O ai le whaaleanga. Tuinga winga whawhia poto la ia.
ta sui e tangata mea o le fofonga. Au I tonu ale na mafua na sui mafofonga o isangata ia Tuilaepa malana whainga malo. Aisea, ua tele na ta sui e Tuilaepa, lea mea, ma lea mea, ma lea mea. Wa oa I whainga I to tonu, ia le tu leia tunga lava o le mata upule o le 5 sao o ainga. Tu lei atu e woki sao I ngale mea. Nga ke ia leo koe whamea ma koe sui le whamtalanga. Koe mei le whamtalanga. E ngā luatu ai le amatanga. E pule le malo 5 sao o le ainga. Ngata I le 5. Na wa ai atua I le me oki ai. Koe mei ngā step backa. Ia to e regroup. Ia to e raturofe me le ai. O le mea lawai na whapea tua. Ai pule ale. E lewa lea uma vale o salafai. E oi. O le mea le nau ele, tasi le mawhauwhaunga Samoa. Ko sua malie ia Tuilaepa, matangata mana followers. Ele ngata o le sawa I le atunu. Kalo sia si kama lea so le. Na e kulanga o si kama lea Samoa. Oi whiringo le tama, King Whaipopo. Uma le lei cases King Whaipopo mo Tuilaepa. Ele apia Tuilaepa I se samangia. I lunga, ele ku le box fu le whamasionga. Ai a pese mai nei ufa o ngā se le power ele malofo. Oi. Tusi le 5. Look who is talking. Ngofo e whapelala ka mai Samoa. Lea kauki. Ua fia ma fia ngi mea le anga I le atunu. Sa o ko whaia. Sa e whaia Tuilaepa, mau warriors, mau followers. Ele la ke mai. Mua e mai e talanoa mai I au mea kuku ai whai, whai me malo se wha. Ia mai. Ma kua mea pēa. Kua mea pēa le mea ka uaranga a maka mai ele mea olea. O le tau o le moa, o le sii o le tau o lo. Ale pē wha pē leu ke wha mtalatu. Oi a oki a korta mau ainga o lalangi a whai misa moia kaung whai e malo. So le. E o oa I a te oe a pēa. E te le mawhaina whai ise mea. Leanga o le mea ea a fiai le lalolangi ato. A whai atu Amerika le atunu pito Sili na mau mea le atunu lele o ta le fia no foil taunta. Oi. Ai whai sau mai ia tala wha ole wha pia. E sau mai ia tala tau wha alata ma tau wha valea ma ai le tau o loa. Samoa o ono ina, ono sa ia ina I le tau o iai le tau o loa. O e whai le tai miliona na. Se o e talia I tu malo o le mapusanga le nā mōr tatu atunu. Social development. E atia e whaatasi tangata uma o le atunu. Nuu mai tu malo uma o le atunu mai ai whalealupo e tau mai le matamatangi. Matango fie. Aringi lava e whai le pese tau whaavalea. E hoe. A le vai le vahanga ia. A le mwhaintu. E le tu ua whailana mātou pese. A le tu ua le pese ma le tau whaaleanga. E le vai foi. Le whati o le mātou pese. Simula whafo. Tatou suia mua I lo lea. O tu la amata o ngā wapa. La amata li. Mai le valu sai ai. Aisea. Ono le foi la suia le malo. Mai tei. Tua I tua ia le wati. Amata mai a pelilo tau sanga te tasi. Lala le whaino. Lala le au I le tua uma. Le la kwa mangingo al kaimile. Kwa mangingo al kaimile. E ka le onga ngai nga whanau. O la hai pongsa. Hai pongsa ia le tunu. Ai o
o le tong fiki sa fai whawai ai i ale mawhawhau. O le kua le wa. Kai mingei la, lea e leongo anga i le afo leongo, la e pongsa. Ea, a le whainga na tātou whai amaka mai aperira, o le kua le wa, longo winga. I le kaimi o lea kai leongo, a le whako a koe kāle lima, i le kaimi kwai. Wa kua le wa. E kānge la le fiku i le swinga o le kaimi. I ngā waku i kua. Ia le valu na ngā usa ka le valu kai le kwai. Ngei la, o lea ka le afa i leongo i afa leongo. Ua ka tenga wha ngau eo ia o. O lea e pongsa. Ai anga muni pēr i whakura ngā. E ka ange le avo i leongo. E kusala ngā o le lima kuai. Le ka lima kuai. E ka ange ia leongo. Ua makua hao lele. Ia, o le kaimi sa kau kai le iwa. A le whakua ka le whak. Inga ua sui ngā o kaimi mai apirika. A lala mele ua iwi. Ia lea pongsa. A le ka ua ia sui ngā ia ngā whai. Inga ia sosangi makua. E sa vati. Mau mai, e mai la ku whangau. E ave iao. E sui lo le kai. O ke le role o le au ke kea. E whai ai ngā runga i a matua. E pui ai a lato whanau. Mai le o so whaki e kangaka mio leanga. A le tūlanga lea. E makua ka ua ke le. Ia i lato e whai whanau. E makua lea i masa ka ua. Ia i lato e le ingi whanau. Ma lato ua maku kua whanau. E le o koe a ongan whanau. A o lesi tūtau. O le umi o le kaimi. E mawhai o ngā tawhea ngei le kanaka whai ngā rua. Ia o ngā rua le whai mamanga. E mawhai o ngā e ngā rua le kai au le rua e kula ako. O le umarama, ua wawenga marama. Ia o ngā saurola e a whakai alu ngā rua. Ai, a kafo i le afo le wha. I le Afiafi. O lai maurunga le la. Le kaimi la le ngi. E suia ingo o kaimi. I le mele o le koe whai ngi. E ka ko i ka se fu la mamla il po a le la wo ki manga Manuia sa nga ke le mo la to nga du e fa to a nga ke le mo la ko a fo fi me lo ta allo la marca ya e va veu su che lo capo e va veu su che lo corre che le kai e corre ai ma ka alo e foka e saulo e ngalu o leo o mau har kai me ka riva e kia lu fenala ko ka le a for fai le Afiafi e manga la fo e lunga le la e ko ki kia ka me le sfu o la e ya mamla a o le ka u la mele e le umbianga ma fo i on ka sfu ka lo su ka si e mo lo wi wala ki fo mar kai ni e o lai le mori, ma se fele le kisi. Le la ule se mea whapema. Ai, au ke manga kua e a nge a rafi suri. Wo o mai fo e kaimi sui e kaimi. Ai koe fe sili a ia lea sa a vea ma sui pare mea. O lea e lea ma o sui e ngol kaimi. Koe kia pai molo wa ai. Ma kou sa whaia mea ngei i le kelo kou sanga. A lea kou whisiri po lea lea wa. E makua lea i masea ngā whisui inga ngei i le tangata i le ngalue, le kangaka i le kaako. Ia, ma le kangaka ka whao i whaipia i le whakura ngā son kei. E moe ai, ma malo loa. Kua ngumi a kora channel i mere ko kam fai kule pe fa mal nama mai. Tuilaepa nga ola i leo langa lea. Tuilaepa nga ola i leo langa lea mo lea o leo langa ta a onga. No fua onga mai e pia. Mori mawina fo i olo na soifuanga e sau maitua sau apea.
o malelelo na soifua o ina alu skor sipi sau ia tunu e faile taimi fa pe e suile taimi e masia faina o lon soifua a o ina lon soifua tautua lon ainga e oi fia tausanga o Tuilaepa fitu se fulu mantupu fia tausanga o le swinga le na tu fainga lefa se fulu tausanga ia po le lua fulu tausanga na tie mai sa mo le fainga fou le na la tu faia na malama Tuilaepa na o mai fia le ai na o lava le atunuu i le mea na latou faia i le latou lava malosianga ioe na faapefea atua atu o sa mo i tausaga i tele ioe ma le lausi 10 20 years le na latou suia faamalosi ai le taimi latou suia ai auala o Samoa ele o le mea ele na fuli ai le toʻatele o tagata o le atunuu o lea o le ola suisui mea tasi fai atu sui fai atu le mele a sui ioe lea la toe taumafai faamalamalama ia vai le fumal no ua toe masani le atunuu le mea o le toe foʻi ia o le taimi le mea masani ai ioe sialaga o Samoa e faavai i le atua o le atua na maua i Samoa e la mai nei la le na mai le la taumafai e toe tauvavane mai ana mea ioe taumafai tasui mea uma o le atunuu ae build lana kingdom le ale kingdom Tuilaepa Saileles kingdom ave ese ioe control le au le malo control tamaiga control me uma lana mena na iai faafetai i le atua maia le loto tetele ia i latou e sui ua nei la sau ai luga le suisui mea sau faafoliga e uu sasae ma o fulu au valu le popo le mea na e maua le tangata fau aluga me i mai le tumutumu mauga tie le matatu ai ioe ai lese ma tie ioe o le tie pe e tausua e se lanu e tausua e se auala faafetai le ua o mai le tatou malo ioe ia lenā i se taimi ia ona ua faeatulaia lea talofa lausuga vaa o le ute vaatu e le o maua atu po o lelei mai le ta ia ia alole folau manuia i lau fionga i le autostusi ia o le paanga o le malo foʻi ia le tatou alaleo i lenei io ia so lua te tasi faamalulu atu le vai aso ua tea ia ona sa faimalaga ia le tatou ona nei ia o lea faatoʻā tau mai i le faaigoa le vaso ae mo le taimi nei ia lau fetalaiga fasaleʻaula ia ou te manatu ia foʻi lenei laolao lelei ua tatou e maua ia e te faatalofa mai lo tatou atunuu ia e maise foʻi feʻau magaluega masani ia pe ona feagai ai ia pea lenei avanoa i lau fetalaiga saleʻaula Ia, mo lava ona sofu atu vai malupu e ngai lau sunga Tuilaepa lo tulito o wa ko ile fa ko ino le tatu proklame masani le long pu yali ino le mamanu le tatu watno ai fa talo fa tu lau sunga malo le po lau le foi le pulenga ma le tio ma tatu pa anga fa talo fa ko isa moi lau fa ko anga ile nei tu la Afiafi o lo langi le pesa moi le nei taimu se asa lava to ko usti nunga man tu foi o taimino munga lale wanga e to tatu le wa anga ia tu le afa foi o le nei masina ia ma inga lava ma ile le mau le tatu watno ono le fuua a matana matua mai le fuata ia mai se la ma manga te tele fo ia na
sa tapena ia wale fa moe mo le anga o mo le watu I fafu atu o tatou la fua fatoanga ia meise la ia le tele o talo mua ia ua fai le taimi ia ua nau uma ia kioanga mai tumalo e fa mau popo le vai no stala fifia na mo nei I tula e tatou te tamua ai le fafogaina talofa lava ia malo Faafetai o le ua ti me fo le tofa ma le faafogaga le tatou atu tomua I tala fiafia tala manaia io e tala noa pio tele o tau tala noa te tala noa I me atia e ai lo tatou atunu ia e le tatele tala noa I le meo lo vevesi nei la se tulaga ua iai nei le faipule fou o le tatou lea na ua uma ona iai ni feiluaʻiga po ua mai foʻi se o le faipule ia mai failoa mai le suafa o le faipule mo le toe faafoga le tatou atunuu faamolemole va o se taupefia ona o le finagalo lava o le itumālō faatasi foʻi ma le afioaga I le faagoliʻi ia le afio ai foʻi sa o e fā ia I tainana foʻi ia le mamalu o faleupolu tofiga ia o le ua latou finagalo faatasi ma le fetalaiga ia foʻi sala lilo tu'u o le faiʻu lenā momoli alo ia mai le asogafua o le vaiaso agafua nei I le tatou aiga o le faatuatua I le atua sa mo tasi I le tatou laumua le maota Samoa ma o le aso lenā la momoli mai ai ma le faamoemoe tusai ma le pule alofa o le atua I le soifua I le gata fioga foʻi le foga fetalai ia ma le palemene faapea foʻi ia le afioga I le faipule o le itumālō o gagaifo mauga numera 2 ia o le a faatautoina ia I le aso lua lava le aso lusu ma tasi iuni le aso le ua tofaina e momoli mai ai I le tatou aiga o le fast asogafua lea aso lua fai lana faatautoga ia ma agaʻi atu loa e mati foʻi ia le finagalo tauave o le itumālō gagaifo mauga numera 2 mai le tuatani salapai ia le tulaga na le ua iai ia le tatou faipule le taimi nei Tuilaepa matagofie Faafetai tele o lea na alu luga o le tulaga foʻi lele o le tutu atasi nani ia pei o lea sa tau vaavaai le atunuu ia e pei na loa lava na manino e alu a le tutu atasi a o le tutu atasi a le faatuatua I le atua Samoa tasi o le sa'o lea pea ia tusa lava ma saunoaga foʻi ma fetalaiga sa polasia I lo tatou malae ina ua afio mai foʻi ia le afioaga I tamali foʻi failauga momoli mai lo latou sui tauvā le ua avea nei faipule le fetalaiga ia foʻi sala lilo tu'u o le auala lava na sa faatalanoaina naunau mai lava ia le afioaga I le momoliga mai pea lava pe atu le avanoa e tauvā ai o ia le fu'a o le tatou faatuatua le atua sa mo tasi pagalea ia o faiva lava e masani aʻu o ai ea o le a sapai a o ai o le a fa'asavali ua maeʻa ona tautua ia se tasi foʻi o tamaliʻi o le itumālō pei o le mafuaga na na tasi moemoe ai lava ia le tatou le afioga i le tamaitai palemia ia faapea foʻi le komiti fa'afoe ina ia amana ia pea ia lē na tuli lana manu seʻia oo lava ina maeʻa peitai ane ua mautinoa le fa'aliga lava a le itumālō e mafuli atu lo latou lagolago I le fetalaiga ia foʻi sala lilo tu'u ma o le mafuaga lanā o lea lava lae agaʻi mai lava lo latou finagalo e galalue faatasi o leisi vaega sa au ai lava se tala sa tafale foʻi ia fetalaiga ma saunoaga ona o le tulaga ua tulaʻi mai le faiga malo talitonu la le itumālō po le afioaga e finagalo lava e agaʻi mai pea lo latou sui agaʻi faatutotasi a maeʻa o fea lava e agaʻi ai a manu malo e agaʻi mai lava ia I tatou a malolo e faapena lava le tulaga e pogi pea ia le tatou faiga malo o le tulaga manino na ma le faatamaliʻiga sa saunoa I ai petalai ai ia le afioaga le sa momoli mai ia le fetalaiga ia foʻi salalilo tu'u I le afoi aso malo Faafetai ia ua manino sia vaega ia o le fioga I le faipule te o saʻi mai a le fale mavaega faamolemole ia o leu te luga le tio leolo I uma ua valaau atu
Talofa. Ia. He umo balawat fa mon mori. Ia. Sunga le fionga fai pule. Ia ton se temi ia pe uma le. Tau le langona le fa mai li ia autori. Tau le mau ni tala le fa mai. Le ala tulanga o ia le fa mai i tatu. Ia, o leva na e valo ia mai tu la panga pa mai. E pei fōringa, o le lave bulbul tai tato whainga malo i tūlanga au sa o tō sa unoa ia isa o lelea, lea fo u pei o se mea noa pei fo isa o tō mua i malai. O le vaenga lava na tasi, o le e o fo i tūlanga fo i le i tali kuponga, o le ese na mea, o le tūlanga ala iai ua nga i altangata i e whai ona i e whai wa masani, paule mea wanga nawa e o tonus whale o loa, o la fo i aisia se security card, ia na whai maile e whai a lau tali kuponga, a o tela o pale te anga i ai e te roatua o e pa Taunu'u ia lo wha moe anga i mai whako, o le ai e mani te toi tala no se wha mai, Tuilaepa Faafetai mo le whautuanga le leina e o mai, ia atonu wala ngona umai ila muto Samoa, ma muli tai ma fefefe fo i lau male nanga. Ia, ole lava e pese Tuilaepa ia lana io e te taupea ona maua ni li poti whalongolongo ile atunu i tangata mali liu. Ia o tale loa po le atonu le mea ale nera o le talamanino la le ua maua. E le o toe vevesi le atunu ua toa le pao le atunu ua. A pio le lava e tau mawhai e sa ili ia sue ni tangata feoti. Io ia tau so atu i tangata mali liu o le misela. Pio lau lea tau ma le mata watu. Ia e whaftai tele lea o talamanino la le ua o mai ba i tau ana ma o o le toi maua wa le sa maua o le virus sa positive ta o na we ba i to ai por sa le Ia, e malia ia lau sau manga fo i Tuilaepa e tu sama le anganga fo i olo iai le tai o le tua ngai e ui fo i ua le to iai tono palemene ona o le tūlanga o tau silafia. O le vaenga leo te atai, awa ai sila iai le telo e na mali liu. Ui telo i la tau ele e whapena mali liu ona whaama. Ia ai sila iai le matutua, ia matala anga o ngalato ngase ai le yo e taimi mali liwai ia ona mai lula ia lea o le fa'ama o fa'apipi ia ai o le tele o ainga la to tele talia le fa'apipi ina lea pe ia ona ese le toto mai le vai tulo ia fa'apena foina ese tali tonu ngolo ia ai sila la ia to lepa le ala we sa unoala i le tato e peivo na ia le fa mai le na umatu nei ai le yo mai fa mai le le taimo misela na se fulu ni malota ngata mari liu pa mai le to ona pauna wiwi le ala uta mu faisto ina e to e au mai se ata na te mana ia le nga le oti le mafutona motusia ale tama tina mana tamaiti le ala wa ia te tau mawhai e toi te ule muafan a pangane ua pei o le pupula o le malama susulo le la le se mamao se sae masisifo e tau whaatusa le misela i le whaamai le tātou te erkoviki ia pei o le mena leo te atai o waile i ngata i spulu lima e nai sila fia nau atu se lau montu ia o le tātou ainga fo ina nga i atu ia le ipata whaasolo mai i le ano a maa o lau lii e to a whale a inga na mariua ina, na mato wo na vei me alofa. Ia e whai mai fu i le tauna avini me alofa ona o le tūlanga le ma e whai atu e tātou. Le o me alofa na mai e le Fasa. E ave mo a inga ia. Le ala ave saoa o me alofa na wha momoli mai e tōua fionga, tōunga pātia ia e mai se lava i tātou o lo alalam papa au i whako atu Samoa. Le na whaatino ina me alofa o tupe, o tau mafa, o lava, o mea taalo, o asoa, o mea na sa tau alolofa maina matu, o foi sa vai matu ta bilo sa vai ina wa umoa ia tu muane, o le tu langa leo te atai, o le tau wha leni mai o sipuru limba, e na mariliu si ilana ta, o mafa ki ai tangata Samoa, ia ai e whainga tā lava, o umana mamare mua whale re tu e tau te use si mua whale. Malo, Faafetai, ia, ke iloa. Tātalanoa ia i mea e mawai le Manuia o Samoa.
Pali. Lea se update o iai le tatou miliona. O fia ni tu malo wa nga i mai Italia lea poloketi sole matautia le mea sole. Se ia mai isa u whaamtalanga whaamole wa ai tu sole vai. Faafetai tele ona nei sa faatino ai ia le se a onga te le lava na vala uina ai tu malo umana saini ia la tupe ia mano mai uma le komiti ia faatasi ai fo i ma la tu ofisa e pe ona iai ia tai fono su tai fono vai lau tusi ia ia fo ile la tu CEO o le sui CEO ia mai la tu lo tapena inda ia le loto i fale o tatu tu malo tai tasi masa faila on fapitoa na nei na tumu ai le mamalu le atunu ina i fatinu peta ya nele mai ale lei ona o le tele fesili mana tua foi Tuilaepa se mea foula e ala na tauna fesili na tangata ina ia malama mai e te tau mo ina fa Samoa uma lava pepa ina i manino lava ila tu o lo tau aveina ala to mata faioi o komiti fa ale tu malo se fulu male fa lava komiti filifilia male fai Pule se fulu li mai lanto o le afaia tonu ia a wale poloketi ia stala fifia le iai ua mai ana saini li tonu sumalua ia tu malo ia maole fa solo tu lava talo sia o tu leva ia soa lele umai uni o uma ia le 5 sumatasi mantua fo ila e iai lava na isi tu malo o lo fa sala ese la tu fai mai le Taunu'u ia ele o fa malo sia la le tatu poloketi a lo tu ava no pe le tu malo e faita la tu tala male fionga le la tu Pule faisa la tu tala mai la tu o tofi o sui tai fono patasi fai la tusi ina i mafai o na hau le fa soa io la tu malo awa ate ena mai la le fai Pule ole a falo lo la le tu malo le a maule nei miliona e tau aveina mo tu malo tai tasi e fina ngalo le fai nga malo ia au i tangata uma awala nei punitia mai i le fionga le fai Pule ono lona ia le na una fa Taunu'u ia le fa moe po le tatu poloketi ai te tauana ia se awala e au e fa moe ia ila tu umala au le tawola au le panuta Soli. Tolu suma le lua i tu malo o iai. O le miliona lea po le lua se lau afe fo ilea le te taranoma iai. le rusa la Afele ina i fa tino le lei ia tu langa le loto i fale tangata fa inga luenga i tolu o le ngaluenga e faia ele komiti fa foi o le tu malo o le ala tu vaenga matafa yoi tai kasi e fai o la tu fono tanga o le fa mauina i lalo minute o le tu langa i tupe fa alu e fa fea ona ma io ma manino ona e uma e iai ia tangata suituse o le o le okika na te toe su e ina tusi ana batu lea ina ia o atu le masino Julai au kusto ua mafai ona tu ina atu le miliona a o le muli ta ia fa vai masani ya e ala le luse la wafe tala a manino lama mafai le tu malo ona Pule le luse la wafe mafa o ngata tau o le ala le vaenga o le ale mafai ia se vaenga o le atau fi ai dola tunga lue ino lisi miliona peila le vaenga na o le fai o nga ina ia malama le lei ia tatu sui o tu malo tai tasi ile la tu matafa yo tau ave e le fa tum lima iai lo la tu finanga ai fai ia manino atoa malelei ma au le fa so e pe o mo mia e tu sama fa vai o le tatu poloketi Lona winga va o le pe fo ringa mai o faia ni orientations ia po ni awa onga fa pitoa ia mo fa tino ino vanga ia. na tatalo lava ia tu malo le la na mata na nei mana tu fa tumu ni ai ia le tatu ofisa fo i lulu e fa matala iai ma fa nga iai ia le tomaio i la tou ina ia launga tasia ia tutusa le fa afunga anga komiti ia lipata tutusa fo i maana fa penasa fata fa ngaloa ia te o lava fo i le tala fa tayo pia ia fa pe msala fai manono ba polima ia tutusa pau ia lo la tou sila pia o le awala le fa tino ai lo tatu pa moe a ngafa tau limaina ma Pule le leile luse la wafu o le afai ngo pie fo ona fa matu mai le miliona ia Julai po akuso Ma lo fa tai no taringa va.
malanga mua le tamatai pale mia o tu ai le tunu ma tu ai le vai fa fai le se tu le mai o le sui pale mia malona ngai mai o i o le pale mia o le tunu i le vai tau le nei i se toa o iai se na se va ai e la ufionga i la Fetalaiga va ia male va ai fo i le tatu atu ai mese le loto i fale o le ainga fa fai o tula i mai i le sui pale mia i lona tu o le pale mia o sa mo le teminei au to e sea i le tamate pale mia o tūlanga le lei o iai se tau pole o iai Faatai, ma e ule le tūlanga sila ma mao le fionga le tamaitai pale mia. mari I lona tua ina ua le ngata i le sui pale mia wa avea nei o ia ma pale mia tau ave le taimile nei. A o lana ka peneta na te tua ina iala to matafa i oi yaso taitasi ia ma le van no foai e le ngata i le tatou whainga malo le ngata i le atunu o Samoa ai whapena fo i le van no foai ma tunu i whako ia pei fo i la stala whaitai o ana nei na avea i fo i le afionga ia toi sulu Cedric a Schuster e ia fai masui o le malo na ia te tala ina fo i se tasi o fono tele i le tūlanga lea o le global la fund na au mai i na tuina mai le tato malo au fatasi UN ia ma na tumutumu ai Samoa mai lava i alipata se tau fo i le tato i tu malo i fale alupo sa awai fatasi ia ai sa yai la fionga ia to susu sa fai mafofonga tau ave o le fainga malo au te tala po e to susu lea fa moi ala foi te tala mai e isi fo i a fionga i minsta isi fo i fa moi o le matua ma nai o le au o le fa ina o le tapeneta e le fionga i le palmia ina ia fa tino nga luenga fai mana tua fo ila e pei lava e le sila ale to tele o le Taunu'u i le tatou kapeneta ia manatu o le tele o la tou e fou ia peta iane a tonu e fou i le tūlanga fa a minsta o lo iai a o le pulenga o nu i tu malo pulenga o ekalesia pulenga o pisinisi pulenga fo i o matanga luenga na iai le tele o i latou e le fou o lona winga sa tau tua mai lava i le ai ma seisi sa ta fao vale mari a o le tele o i latou o latou o faatumutumunga e tua i ai ekalesia e tua i ai nu e tua fo i ai ia le tele o faalapototonga le alau tulai mai ua matua tala feagai lo latou taimi ae vatu pea lau tala le o te faafetai le afioga tamaitai palemia i le te leo lona faatuatuaga ua tuuina atu i le agata i le sui palemia o loo tau aveina ona fai vaaaao ae faapena foʻi le kapeneta ma le palemene ia faapea minista lagolago o loo latou lagolagoina galuega fitā o loo galue ai le faiga malo le taimi nei o se talafifia na i lausuga Tuilaepa Faafetai matangofie o Afele le aso le toe taliu atu i whanua ia le whainga malanga le tamatai pālemia. o le taimi nei o loo iai pe o ia i New Zealand faamoemoe maua ia mafutaga lelei ma i latou foʻi taʻitaʻi o le tatou malo taʻitaʻi o New Zealand ia ma taʻitaʻi foʻi o le Pasifika a uma ona malaga atu le o ia i Afrika ma e toe taliu mai ia le asolusu ma le valu o iuni e leo toe mamau foʻi la ae taliu mai manatua la e taliu mai ua uma le tatou fono muamua ua o le fono muamua tatou o le aso lua le vaiaso lea le aso lusu ma tasi ae fataataliu mai ia i lesi vaiaso e lē auai la le afioga a le palemia i le tatou fonotaga a le palemene le aso lua sefuma tasi lea o le a faatautō ai lo tatou sui fou lea na e fesiligia e lē auai mai le palemia na e siletila lea i le te leo le faatuatuaga le afioga tamaitai palemia i le afioga le sui palemia o loo tumai le toʻo ae tainane lana kapeneta minista lagolago ma le faiga malo Oka se matangofie o le na me o le trust o le ia i o taimi talawhiangai ma le talawhiangai. Le la o manino o le whaatuatuaina e le tamatai pālemia o lana sui pālemia ia malana kapeneta ia a tonu o foi le vai aso o le a sila mio Samoa i se tula i mai o le sui palemia
i lona taimi mua e nofo ai le nofoa o ia o le taitai o le atunu. Male. Ioe. Vai atu male alofa sole. Vai atu male alofa i le ofungalu au, ma le whainga umu astoina ia masiona tali. Nā se whaitau ia le tatu ainga, ma se whaitau o tangata Taunu'u o Samoa. Se whainga o se whainga e whailoa mai ai i le lano fosala o Salamo, i le la whaasalanga o whai, po se la se wa ai ai le Taunu'u le temine. O le me mua lava e tautatu matai tuina o Tuilaepa o e matua tele lana porkiki. Matua lana porkiki na ia tutonu o se talavou ai na ia tau aveina ni matati a mawalulunga i se taimi umi ia ele ngata i Samoa nei a o atunu po ia mamau ia whapea fo ilo na Pule o le atunu musa taimi umi o lele Pule ia o se tamali fo i wailonga fo ilo na ia tulai mai ai panga lea o le toia nga i le tūlanga lea te sauno mai ai ofulu au walu le popo pai le umu ma vai ainga whapena. O mea ia sa tauna la whaia i spuru lima la tausanga. Se pulu ono su fits fulu wadu. Le lau ana unau e toi fia tautua. Ai upinga tāli tausanga la o iai o la matua. O le taimi nei, sa tauna sui se la pese. Sa tauna sui le pese. Le ngata se le fale la fa Taunu'u ai. Se le kintala. Se fo i upo le la pese. Ia e sa o itala lo matua fo ile le peo se lo matua pia e po se fangaloa. E talo paita ino i o lua mena te metas. O ele inote te alofa ia. Ia po le ino te ia. Ai, e tulanga ni nala usua Tuilaepa. Fōninga mai e tau mawhai e mai se ata. E le o ila ua e ona ata ia. Ua lewa na maali liuto ina e ona ata ia. O lono winga. O lana o kopi mai ata. E le tau i mo la winga tau ave. E le tau i mo la winga lo loto. E le tau i mo la sio manga. Ia le tūlanga leo me monial na. Ua te a itua a polima. Sa te tau na la ngā lulue mai ai. E whaile whaile o tau tua. Le sa e whaia, le no o whaia, le na tātou whaia. Ioi, o taimi nei. Pei ona whaia, e se le whale le tau whai whaatino mai ai le la ngā luenga. Mai le se la ngā luenga fui le la. O mai tau ina tangata. O lono winga la. E taula e tātou mo la o whai tifanga. An actor. O le tangata whai tifanga. Good actors, ioi. Sao le moni. Ia se foi le whainga o sia la ua tau whaavalea. Ioi, peo le nā le ona whetau i waa o le tūlanga o le se reaction a le a inga whai a le whatuatua i le atua Samoa. Ina walanga la ngā manatu ia matua ia le minsta ila na ta Vale. O ia se va ai le tatu ale ainga whai e ono whapea tua i se olo. Ia me foi oilo nofo whai de nei mea. O le ase te tali mai ale ainga ale fast ia mare kapineta. Nā tu te langolangoina ia le ta Vale ma le me o vevesi nei. E se le manino le whaasua le fio mai le minsta o ngā luenga Tele. Fetalaiga ia olo fiti va ai o le vaenga mua e tauna sila fia e pei fo ina tu ina atu lunga o tala i pepa polinga ia fa pe fo ia o penga te failani o le manino ia fa soa olo ai sila ngaluenga o le tonga va matua nga ai o isi le aini awala e su elan ta Vale le awala nga ai a faila e angai olo e siaki pe tamu fai e mautinoa o lai sao i le walanga lue lea mo sea fio ang. Ai o atu ele i o le sua al masini. E ia olo lava lo na ia tau tonunga tau pena o va ai pe toi fia ini mita pe ni kilomita o tutoi o lea wala. O fea lai so ele a wala. Ele aingi tangata o tu manita pelu e teu. Pawal meo le lon mali o lanta Vale va ai. Pe sa o le vaenga tonu lene me ane ma o mautu pe le malo. Le whaingo nei awala. Aile ele o masalo po ise whanu luma e po atu lam. Mai ai sila fo ile tupe na whaatau ai. O le tupe la tui whaafo.
Ua masani ala la tau whainga malo o toi wha yo tupe le wha ngai. Ua whai vai atu ua uma mea e whai ai. Ala tau ia. Ia ona wha se le mutu lo le toi wha yo tupe. O le whainga malo lo tato iai. Aua ni toi wha ia se tupe. E au mai mo Samoa wha o ngā te tau. O le wha o ngā wha tau wina la o le sāfo lau. O le afionga i le mean star wha to anga. O le mean star o ngaluenga te tele. Tua tala whea ngai le nei. Na foi sila pia ia tatou sisi o manga e le o apioanga uma e launga tasi e le o afianga o foi e mna pala ia afioanga ngā wā o ngā la au ia se el Vale e anu vai tafe a e lunga maunga mai kina ngalo ia le afioanga i le minsta ia launga tasia ia au le whaasoa le malo i no uma e le avea la le poloka mai maunga tele mauala e foi ia ma tasi le minsta mpa i tō wail pulo la tunu ona watele na luenga wa fai alena tasi tau sanga talu pula i mai ioi ole mi moni alena e a mata mai lava i oi fale a lili fa sola no o mai le tala fatai o ia ana alwatu sala fai ta milone ai ese le to anga le foi min stafa tai fo ni lana ia mtanga luenga awai le na min sta e a nga ia tua male sui mal min sta lango a nga ia tum pule sili mai la to umai va ayo insinia e ma e un lava le loto tele o nei minsta e fa Taunu'u on tiute ale me silin ta ua i lau fa ko ang Samoa mai se ia lau sunga Tuilaepa ma le Pule e le o se tupe ale malo Samoa o le tupe na o mai e fai ai ia ngaluenga le tunu ale ma fa pele umal tupe e toi fa fo i tupe a toi fa fo i se a le fa o ngata tau o Sili ena fa nga si la fo i lan tau no manino i la fionga i le minsta o ngaluenga tele o la lava la isene lana ta avale i lalo le mta ngaluenga yo watu neiso ia sa oa o le mta avale mta ngaluenga le sta avale on ia lela we fa fuga ia yo a maten ngala nga nisi va nga la wa nga ia olo malana loia ya e fa ila tofta winga ma ila to lo fa ni upule tala fe ngai male ai se fa vai o le mea silina na matanga o lato fa ni tala ile ai se fa vai e fiula to eso ele mau Sure. Ia, si kau fai fo iso ne kau fa mangifi mo tau fa le anga ri ne. Falong atu le ile vaanga o fa masinonga. Fa no masuafa. Le na mai ele fai unga le fa masinonga mawalunga i mata upo le tau sanga e te tau na ngata ai. Ara tau fa no atu pe na lava u fa tau nuina le tele o lato ngaluenga te pena a le plestene ma le fanua ma le vaenga o whamsino fanua masuafa. Ora sa olea whamun mole. ia e tate tau tala lava ma le whaetete e tai nane foi le ava ma le minga o nolo i eile minsta e fito i tonu ai le vaenga ai si sila foi ua mai ona lapata ia na lapata ua na lapata i le lei ia le fionga foi le plestene e ngafa ma le foi vaenga o whamsino fanua masuafa ma ua uma foi in paitu tuunga ma ia inga ina ia tau fia pea ia whamasinonga i le tauna lo tea ona e ono awha ina ai le whainga malo ina ne imeane le sao ni unga ma le taimi ma tūlanga na ia ona fuli mailo le atunu ua tūlei le malo a ngai whamasinonga ia matatongi e fo ini stupe tele o le manuanunga na Faafetai le mataala o le fionga le minsta o whamasinonga ia e tainane fo ia le whamasinonga lato e tapena le loto i fale ma ave le fautuanga ia peita iane le alave te maua mai ia pe inaia tangia ai le itu ai nga winga lo loto ma winga lo fai pea e nei tangata ilo lato Fasa Sili ile fainga malo ia tainane foi la fionga le tamaita i minsta o whamasinonga le fionga ia matamua vasati kufa tate alofa i tamaita ia ono lo fai alava lo no ia tiu te tau ave i ala fa tu la fon ia mai se leva fata ma le vano po ai o Samoa o le tūlanga tonu le na lau sunga Tuilaepa Faafetai tele va leo anga i mai le ta porkala me i tau si ui o le ta nanga. O le daylight savings. O le tūlanga o iai le pe tasi le nā mata upu o lea pe e mai i Tuilaepa i ana saunoanga i o e mai fafo atu o le maia. Sa le tatauna fai ale me o le suia o le mea o lewa na latu fata oto. O le daylight savings
ia mle sui o le teni le ala o tula ia tu le whainga malo fau ia po le ainga le fast le olo e whailau tusi ai le o suia o whatu mawina le temi pe o le mea na masani misam o ia se swinga o le va ia le Taunu'u i le swinga fau o ia o toi whafo ia le temi mena iai ia po ala langa lava le Taunu'u e mana ia le swinga le na sui ai i le whainga malo taluai O le tūlanga le ue whaafsili ai, a watu pesina o whaataita inga leo no utali atu lea a, o le aso le nei, o le aso lulu le nei ai tātou, a la suma lima neo iuni, o taimi tonu ale nei Tuilaepa ma le mamalu le tātou atu no. Tusa e tā le ono. ia O lai matua pongisa ia, ono le tai au ono le tai au, e tā le ono o pongisa, ana se anoa la e sui le taimi. O lono wingi. O tutusa ma le lima le tai au, o le ono le na. sorry Ia, si o nei, e aso a nei, ma vai aso nei le ua amata na matua pongisa, lono winga ta ane le fitu, ta amata tau tafa mai ata, ta amata na e vai atu a tau manino mai pako. O te a faila la to e sui le taimi. O i polongai, e le polongai la to e faita a vale. okay Ai polonga i la to. Ele ngata, ele e mamau yuta, ele o atu ese pasi, ele ngata e vave usu i la to, tu louta pena na i whanau, e sa vavali maita mamal tina e mumoli mai, e tūle a wala e whaatali le pasi, i ona saule o le pasi, a nga i ai, ia le a vatu si whaatei inga, o taimi nei, wa usu maelta mai titi whale la tai, tu lou lava, e pu e mai le pasi ina, i oi, wa usu maelta mai titi mai sa fata, wa usu maelta e au, o lono winga, a faila o tamaiti e taunga whai mai, lono winga e tale whale Vaaaoao o tū, wa matanta pena ma masava vali mai, ele lei ana le ai o ta vale, o ai e whaia ta vale, o ila tau e maua tupe, e whaia o fie ala i le 2% o Samoa, le maua ta mao ainga, a risi varu supasene, le ta mo whaita to whainga malo e solo, mai le maunga le maunga i o lofi atu, ina ia launga ta sia ai le ta mao ainga o tangata u, ina ia maua le soifuanga e maua me ia so uma, tupe, me ai, maua fo i marta vale, ina i mafain whaatino ai, a toi fo i neila i le daylight saving, le te sauno mai ai, po se tenu le aso. O lono winga, e polonga ai la toi masani na polonga, ai fia ai la toi maua tupe. E leo le fina ngalo na le malo, o le fina ngalo le malo, hau le tau ola, hau le whanuta. Ioi, ina ia launga tasia tangata uma ola fia, awana i polonga mātua, o lai nofo tu lou lava mamao i tua, e toi titi 2 kilomita sa vali mai lumo le awala, 2 kilomita fo sa vali mai a maisi whanau e po ele pasi, ele o a toi pasi, ele tala whea ngai, o se whataita inga sili lana mo a awala atau ia, tātou nei whai whanau, ele ngata i whai whanau, ai whai fo i whanau o tātou whanau, o tele te ela o le na mau mai talitonu le malo ele toi fo i tua, o le ala alua tātou, awana masani ei sa mo e fo nei a i le mea, ala watu pesa o tala whataita, o lewa no i ai Queensland, o le stete na Queensland e tu whaatase New Zealand, New Zealand, Samoa, Tonga, Fiji, e te lea tua Queensland. Ai ho mai taimi nei, e le isa lato daylight saving e whaia. Ma fuanga tonu leo tano atuai, ona tūlanga maale alele i whanau a onga, e usuri tae au. E vave ai whai lole na, e iai le masalomia ia maona tūlai maini whawhitau, te le Queensland, e matua te le ale le stete. Ai le ia whai whaatasi, ai so o New South Wales, e whai ia lato daylight saving, so i lesi pito, ma lesi pito nu, e whai ia lato daylight saving, ai whai mai Queensland i le ai, tātou a ngai pe whapea, pein tātou masani ai, whapea nā hui sa mui lai titi asi o tātou atu. Ma nei an whapulei no le vaenga lea, ia, vaongo le ua tā ngai mai le tatimi. Dia leva noa o anisi o lea se mea sili on tā ua le tātou atu i le temi nei, ta tele i pai ai, i mō le sila fia le atu. Ia, Manuia fo i matou awai atu le whapalenga asi o tātou nu i sale au le savai. E peina e sila fia, o le nto lau sa iai le mea alofa tele na saunia le tātou taitai le tamaitai pālemia. Ia mena o mata afa. Ai sa iai fo ila na ia tu si walau lia peta iane, ono malanga na laina le anga i atu.
ai tutonu o lea vaenga le tatou vaai ai le tāua o le tūlanga maualunga e sa ngai atu ai le fionga le sui pale mia minsta sinia o le tatou kapeneta sa ngai atu ai ko ile fionga ile fonga fetalai ia faatasi fo i ma minsta langolango ia tai nane langolango le tatou fainga malo e tusa fo i ma le fa moe o le vainga silina tāua i lau mai tau ona enfoldinga mai e te lele o pongi e le tatou fainga malo i tūlanga whaakeusiano, ia e maise le wha moe whapenei, e tatau lava ona si whaatasi le vi inga i le tua, ia ma sa maitawina le whaatawa ina po, e le afio anga ma le kalesia, ia le afio atu o le afionga i le tatou sui palemia, le afionga le min stau whaatu anga, min stau tupe, min stau palmai, min stau siso manga, ia whaatasi e fo i ma le min stau whaamasinonga, le afionga i le tatou fonga fetalai, ia faatasi fo i ma le fionga le minsta lango o tinam tama itai ia ma sa o se vainga sili le na mata ngofie ona sa tofu fo i lato pei fo i sa ia fo i minsta o ngaluenga te tele ia olo ono lona nuu lea sa fai e fo i na mea alofa ia ma to a valu le lei i lato to a iwa i le fionga le minsta lango sa fai mkui o le malo ono wale awa ia tua i le fionga i le tatou palemia mantua fo'i o le i tu malo le fionga le minsta o le tatou sui palemia ia o ia fo'i le ua tula'i mai palemia le taiminei ia po le minsta fo'i o la fonga ma tupe maua Samoa se vainga mātango fiena na mātango ngalu e whaatasi ai i le pai ungo lewa ia so malmafuanga fo'i na e bala au mai lo le atolo ia no le aso lulu tonu anda sa amatainga luenga na fai i awale wha moe sa fai ai fo ia ta lolo anga i posiva ia mau te lo fo ia te lenga fatia le ta fa moe ona la sa puti ai na ia sta la tu na e ui lava ele o se tulanga fa tau le malo a o se tala fia o le amana ia le fainga malo ia tulanga fa pe Faafetai tele lau fionga ile au tususi e fai warta por kalame ile bailan moana lea asia o le vai ua mori mawina lau lang tele lona fsosuanita ia lau sunga le pe o lau sunga le agent i ka por kalame Samoa le a se tūlanga o iai le ia mwhai roa mai lau telefoni mor sira fia mo tātou ne no foi fafo e whaisi tau tāo le vai mo tātou Samoa io e pe o tele o paia se tātou whaatau le vai wala au le sunga ia vaa Fetalaiga ia vaa ia e whaatau le vai ana i o ainga o roi Samoa ia io le vai ngamuri o tātou tua Faafetai Tuilaepa ua e tāua le vaenga lea o le tanu mera o le fitu tolu lua tasi tolu o fitu tolu lua tasi tolu o ai e matua matautia ia le tūlanga o iai le asia o le tio au fai o vai atua we au le tele we matua au le la o le mafuanga le na tia ia le tūlanga au ngā tele le ngata ilo soi taimi uma au te fai atu foi le mana i o tau au o le meu tu na tau tu loa il tātanoanga mua lava ele i maua mai lava se whaatau mai Amerika o Sili atu na tele whaatau i Amerika taimi nei o le toa tele whaatau mai Amerika ia o whaatau mai ia le tātou nuu na ia le pito nuu na o Utah wa lua tātou whaatau mai Utah o i California le mea tu ala lai la foi sau tatu fatau mai o i Seattle ia po Washington e ana la talata ia la to ia pe na foi San Francisco o le mea lau tupu watu ai lau sau au avave mato watu ai tele lau sau ele o le tuila o le tuila au faisi tuai Samoa fitu tolu lua tasi tolu wala au ia vaa i o e Fetalaiga ia vaa ia e ave se vai si utama si utina si u anti si u anko io e totongi e oele te no fu America New Zealand Australia ai inu na ita faisitong tau vai mo na yuta tu tanga te Samoa o sa oleva sa ole leima ua matua u fa no no el taimi nei toi a fasia o le malu la tunu Samoa ono o mana tongi mai o la tu a inga vai ai o mai na tanga va tu fina ngal mali o la polo kai le yo mai lava o fiu vo chasi asi no la va lele o toi a fasi fo ia o le au security card mai la to lo fa ko ina bla vale ia
o lona winga o le a lua la o pusa tau e whaangafua talu elo tuai mai o le mela na la fasala tuai tau pito ai Faafetai Tele Samoa tai lau Fofogaina le nei tula Afiafi ia familia le tua e lau Fofogaina ia manatu Samoa le ua maua foi le nei lao ma le nei manoa le nei ia e mate whaasoa tuai o le o fai malima ma vai iai ia le ainga fai o lona winga e te le fo iso na taimi e matamatai ma whaalongolongo i mea le malo o lo tula mai penu fai atu fast malo fast ia o le fai lo tusi lea o lo whiangai ma lea vaenga tele o le tatu whainga malo o lo ia nei Fetalaiga ia sale au Fetalaiga ia Vaaaoao Salumalo o Alofipo Faafetai mo lo teimi ava noa teimi le faavanoina lo teimi ia lava le longo puili ia o tatou Taunu'u ia faatofamaia ma ta faatofai i le nei vaenga o le afiafi tatou i feiloa'i i le vaesofou Fatofa Samoa le nei tula Manuia le Afiafi Soifua ia lau ia sunga Soifua va feiloa'i Tele. ia le na Samoa o le autustusi o le faatuatua i le atua Samoa utasi pe e whaalangolango i ai le tamaitai palemia, whaalangolango i ai le taitaifono, whaalangolango i ai i le minsta e vai moe. O mea tau tusi, o mea o pei o si na tatou o lea o lima ma vai i ai le lei le mafaufau, le lei mea uma, tangata o fo i o le atua. Fia e feitau afioga le atua ia ma muli tai ai o le a faauau pea le tatou ounaga lenei i aso taʻitasi o le vaiaso i aso lua ia na lē maua le vaiaso lea lana taʻua na pisi i le vaitau o le faaulufalega ia o le taimi foʻi na lae uti i luga i North Dakota i le faamoemoe o siʻau fanau pe o le mea na lea ua mae siuga foʻi ma loaloa aso ia o lea fatoa tatou feiloaʻi o le afa o le iva toe afa i tūlala ia le tatou paaga mulimuli le suga i le Papalii e mafuta mai i Niusila te le uloa po i au kilani po i ai pei tonu o Wellington e tuso o le faamoemoe na vaai na silasila atoa i ai ma sila mio ai Samoa i le faataunuuina o le mafutaga foʻi a alo ma tama fanau o Samoa ia ma le i lalo i le laumua i Wellington ia pe ona sa galue foʻi le li o valii John Taimalelagi o le tatou ua o lenei aso ia talosia ua oo anei au kilani ia au tatonu o loo i lalo pe Wellington i le taimi nei afa la le tulaiva i o le afa na o le fā i Niusila le toe vai atu toe lua sefuma le faminute ia ona faataunuuina atu foʻi lea o le vaega mulimuli lea o le tautua ma le auaunaga siufofoga o le taeaofou ia se pese lea vae tatou foe ia ona faaua foʻi lea o le tatou auaunaga Yes, mana. Wa me ula le me mo. Wa fika ele se lu ma masiva ma swe. Wa me ula. Wa me ula. Ole na wa etsango wa mafa ako imo. Oye le ai. Sorry le ai. Wa story time retali ai. Ole na wa etsango wa mafa ako imo. Leilo beta te asa isuinga ole nei olanga ai fai atu ai fogi ile mali e osi aula mananga wasola ama ai mai ya itsa ile tsai atamai di ai mai o ele fike amai sipi ole via ha wa kumea ula ole na wa etsango wa mafa amo imo oye le ai sorry le ai wa story
masani mai. Oh, asalo makaya fika hey baby leva no fio ai. Oka uale umale bili mai. Sea it's a it's a we are. Wa umea ula. Wa umea ula. Ole na wa etsango wa mafa amo imo. Sorry, Leah. What story time Natalia? Akole na wa etsango wa mafa amo imo. Yes, man. What me a play like a movie? Low, ya amale pobi. Fabia boy to somebody pobi. Ya ikole bale ikole bakabale. Wa kokalo fia ki a. Ya puli a. Ya kira nga afaya la ole nga movina la ole nga. What atsango mafa yo a ubi. Baby leva you Oka uale umale bili mai. Sea it's a we are. Wa umea ula. Wa umea ula. Ole na wa etsango wa mafa amo imo. Oye lea. Sorry lea. Wa story time Natalia. Akole na wa etsango wa mafa amo imo. Wa umea ula. Wa umea ula. Akole na wa etsango wa mafa amo imo. Oye lea. Sorry lea. Wa story time Natalia. Akole na wa etsango wa mafa amo imo. Matala fatul si fongol tayo fo mai piel ne fo itu laman fa opoponga wana tamua. Muna taimi mua o tuai se minister Soifua maloloina. E asiele caution trusty mua. O le mapsanga o tangata i eiman o nga fa apitol mafofau. E peo na mulmulta i aia le fionga valasi tonga manga tafito sele lana fulfulanga. Se iyo o ane asil no fuanga le isi taimi. Ina o atule longo i mana onga o nafo i tangata nu o Samoa. Au ta pena le tupe fa so al malo. Lua olu tolu. E vai ason te nei sa mafelo e man mai te Pule. E sa fao e tala le Afiafi si mai ma vai. Le la o a matai ni vai aso. E mai se foi ai le I Faatalanao le tala tupe. E mo ni lava le o e ina I vai na tupe o tu ina ai mo le la tu tau fai. Ia te le nga lunga. Ile se singa le fionga minister Soifua maloloina le loto alea. Natali le fase apa Faatalai. Ona ilau Papalii le fama pou fa ai iai apa ilunga. Ai o ui fo ilalo o ngā tutonu le fale. Ile vai o la au faalalava. Ma le pāleni le tū mai le fase atoa. O fōlinga wa aia nā le loto ana mōri mawina le minister. Masau no ai le la asanga e au ona se e atu iai. Ni fōlinga wa aia le aio koshe ni mua le numanai. E koe mai tau, ki whale wha ma popo inga I ngasi. Ia, e mo loto. Ale atuanga. Wawa ai no whanga wa te tonu ai mautulu whanga whapele. Ia e, whaititia e olo o. Se wa isolo le awala. Ia e meis fwoi mwha lawa I te lo nisi o. Ai tasi nei no whanga I taun whausia le. E tolu fale mautu olo I tono loto ai au fiai funga fale lua. Sa fau apitoa I la aso wha mau lunga lava. Mai taimina api ai tangata whainga ngal malo Australia. Ai mole taimine I wapi ai tama itai. Ai o leisi fale o li. Ma leisi fale o lo whaanga mo ngā onga. E ese mai le whaase e apa. I le pito I tu o le loto a. Wha mawina e ui o le loka o le whaitoto au tu. Ma le maua lunga o le pā. Ai fia sola lava le mai I tu em whai ona sola I tua. Ai ua mana oi nei le minister. E te tau ona iaini mea whaafia a wa tangata e mana o mia lava ona whaafia. Ina ia fia ai ino nofo I se nofo anga pui pe ona iai. Ia me se foi ia. Whapopo I mani me ta alo ai lato. Whaafia ai lato. Na oe ma losi fia ta alo. Ia me se foi pe alu. Te ulumanga o te umwhai e.
ta alo te ua watu I sisi tangata e fili atu I le volima. Ma nisi ta alonga mai fol te lo nisi ta alonga le au le ato tole malosi ya mai fol tulanga pio le. Ta ua tele le mau al fa maskino e la to wa misele. Te mi ava no ai. Wal mawina fo ele fiongal minista o tu ainga o tangata ua iai a afianga o mafufau. E au lava ina sawa ina se ainga. Talu ele o iai se silo fia whaapito au ainga e whaafoefoi ai. Wa ne yanga se taun Faafefia. Taun Faafefia wa telo no fo ngai tu ai ina I tangata whapene. O ale fitau I mo le amo to ina se tulau. Ya ole ala. Au no fo ngani tauna o ole lei ma kanso lei la to. A tai fo au whainga luenga. Tai a Naomi e mis fo au whainga luenga e ma sunga li fo ma. Ya church. Ma la to. Pe ona whaafoina nei fo whangoma. Sau no wala sili Taunu'u o le whailo inga mo le tamaita I Pule o le caution trustee mua. Le fionga Naomi e shrangi a o tapena ai le talo le tupe Fasa al malo. Lua o lua tolu. Inisi o tala to tuli loa ili Faatalanoaga faalaua I Tele o le toe iloiloina o le tulafono palota e pe ona tofi ai le komiti faapitoa e faatinoa lea laasaga ma faasolotu ai I afioaga o I tumalo o taʻitasi le tunuu o aga masani ai lava ia I le umane o se palota Tele ma toe mataʻitu ai ni tulaga e tatau ona faaleleia mai le palota Tele ua faatoʻaʻu matu peitaʻi ua silia le tausaga talo ona uma le palota Tele o le tatou tunuu ma ua faasolo mai ai nei Faatalanoaga al komiti o loo taʻitaʻifono ai le tofatuʻu I eti taulealo. O le komiti e aofia ai matai o e sa whaulu I ai matagaluega le malo ma e faitofi e kalesia peitaʻi. O le asolua o le vaeasanai lea na ua atua I le fioaga moataʻa. O le tele o e na gasoloane I ai ma aua ai le Faatalanoaga o tagata matutua. O le season upu na mataʻina lona Faatalanoaga o palota tagata Samoa o Vaaaoao ia tunuu e mamao. Ina ia sila masa ili se langona e mawhai ai ona palota mai tangata Taunu'u Samoa o Vaaaoao ia tunuu I fafo. Ai pewhia na whaangao I oi le namanatu. I se vaenga o finangalo na whaalia sa iai matai o mota ai le I finangalo I palota mai tangata mai fafo. Sa iai fo I matai o le itu malo lava leo vai maunga na langlango ina le palota mai o tangata I fafo. Ma whaonga iai ofisa kone sula o Samoa ia tunuu mau. Ele stala ne iai suafa msia kia ai ia le ngavaa o le tangata e palota mai ai malele ai. O le simta upu o le soli ngā tulafono mwhaamasinonga na utoi au ili mwhaamanino le anotonu o le soli ngā tulafono winga pio mamionga whaala tua o suita uvam tangata palota ma pe tala whenga iai le whaato ai o se tangi a se suita uva pe a au sia le 5% o tangata na palota mo le sui ma le toi ilo po tala whenga ili whainga o iei nei a mai a lol whaamsinonga I ni soli ngā tulafono whainga palota ua le se hawa noa e toi apili ai le whai unga al whaamsinonga. Lo whaawa waif ia Faatalanoaga al komiti o whainga palota ili nei vai aso. Ai se tasi o tatou tala toe tuliloa ma le whaamsinonga o polo ia ai nei le whaamsinonga whaaitu malo le fionga la toro se le Papalii le tu ina atu leo li potio afianga o le tama talavau le na maliu le luata sanga taluai mai sa fotu. O le vai so nei le na tula ia le sunga ya puasa le au pepe le whaamsinonga whaaitu malo yo na mo lianga whaasoli tulafono. O le amatanga o le masina na talia ai e le whaamsino mau. O le amatanga o le masina na talia ai e le whaamsinonga mau alunga po le Supreme Court le talo sanga le loia e toi whaaititi aifo le mo lianga ma le fasio tangata pa iwalea i le whaaolima whaasanga i le whaafeangainga. I le umane ai o suenga whaafoma i o whaapea i o le atali i lea na maliu i afianga o le leukemia. Na unua I molia le whaifi au i le fasioti tangata pa iwalea o le whaao lima tu ngā ma le whaao o manua. Peita ina ia I o e ina le molianga o le whaao lima ai whaao I uma I tua isi molianga o ta ua ilunga. Ai ina ua o atum ta upule nei lumo o le whaamsinonga whaaitu malo I le fionga pali ima ia toe ptolo po ai le vala aunga I le asa whao yu lai lua o lua. Mo lana whaai unga ai ua polo I ai le tu inatu o le lipoti o a fianga o le atali I ua maliu mo le ilo ilonga al whaamsinonga. O le mta upu fo ye o lo ilunga o le kalena al whaamsinonga whaaitu malo o ana suenga whaatu la fono. Le whaale tonu le ana tupu le masino Februari o le lua o mai sa fotu a o ave ai le o molia ma whaafenga inga I le nu. I le lipoti a leo na whaamawina ai le whaao o lima o le sunga le au pepe I le atali I ai nai va yasa mulmuliane ma liu le whalmai.
Le siufonga tai au fau mai apia, ma le whaapoponga, o lana tautua I le nei fo ia sa Manuia tolu manga o tutoe. Ia, nau tō whaafonga mai Samoa, ia o tātou, nisi nao tātou ripoti mai lo tātou Taunu'u, mea o lo te tupu sa te tupu, maole a whapea lava o na whaauau o na te tupu, I totonu, e le ngata o le tātou Taunu'u, ia a o atu motu tūtu a oi, ia e whai lava o nau iai I le tāpenanga, ia ma ngā luenga whatustala. Ia ale sui ar tātou por kalame, ale sui ar tātou o nanga o ronga lue mai Samoa, ia le fionga ia le lua, te matai o le lua, a me sene tanielu, ia o na ia tiu te mawhaiva, ia o le tau mawhai e ao ma tu whaatasia, talafou, ia mai le tātou Taunu'u, ia matu ina atu I au whaitutoa I mao tamalawa I lau lavanga ngana. Ia, e mo le fueranga Faafetai te maitai, ia e tusa o lea ngā luenga o lo whapeo na whita I tungai, ia so te itasi o le vai aso. Sumalei minute te aile tula e iwa, o lo iainga I special announcement, ia nei whaasirisilanga laiti, ia, mo le sila fia o tātou Taunu'u, e mesia lawa tātou o lo whaafonga mai I totonu o New Zealand. O le whaasisilanga workshop presentation for my Asia Stay Healthy and Live Long team. Ia o le ngoa nao le team, Stay Healthy and Live Long. Ia o lo o whape mai o le aso se furu ma le valu o iuni o lo no winga o la Sofia le nei. Sufa. No winga o le whai unga o le vai aso le nei o le a whai ai lea workshop I totonu o le ai o Ranui Heights, Porirua, Wellingtone, whai la suma le valu o iuni, lua o lua, o le taimi, o le sefuru tasi tōru sefuru a mō, no winga o le tae au, mai le sefuru tasi tōru sefuru I le tōru sefuru pi mō. Io tukasi su lua, tasi lua tōru, lima, pesao, su tasi lua, tōru, whai tu la le umi o le workshop lea mo I tātou uma e fia o lo whangaina le vai o le Asia. O e whape o le nai te whawhongwhong mai Wellingtone, I o e Porirua, ia pe o ina le vaenga o a se tete o a cities tūtua o ina ia o le tuatusi o le venue o lona pahina o Tokelau. Se fulu ma le tolu Kivel Street, Ranui Heights, Porirua, Wellingtone. Ia le nā whafsota iane, ia team members and your invitees, invite and share. Ia le nā contacta e Reverend Tui Sopoanga, I le numero de telefoni olu a fitu, ono valuiva, valu fitu. Tatou nei mafuta mai New Zealand, o havanoa le au maua ia, ioe, to anga inu le Asia e Manuia I tātou, ua le to anga inu le Asia, inu whaatasi ma le vai auli. Ai leo le inu le Asia, ma to anga inu atu e ma le kofe, inu atu e ma le pia, inu atu e ma le whisky, inu atu e ma le red wine. Ia po le alawa le to inga waina. Ia si le lona ua le mai mau au tupe whaatawa le Asia. Tam whai o le combination na le Asia, ma le vai lea. Vai la whangu vai lea. Vai leo te fia inu le vai. So e mawhailona e inu paule nao mea te inuina. Ia na e rorola ia le swing. Tasi leo le mea tatuna e whanongo longo mai atele i alu le workshop lea. E le sa o lore te na e inuina le vai lea. O le tala moni lava le whai atu. E le aua le mau wina au tupe i le vai. E le wha maoni e inu. A to anga inu le Asia, mai inu lau kofe, mai inu lau pia, mai once in a while, whainga le whapeo le to anga inu le kofe, peo na e masani ai, whai tasi le kofe le vai aso, o au se ronga o te alu whale inga whata inu le kofe, te to ingua se kofe le whale, ai le whapeo se meo ni tula fono me taimpersia, la whai mei la le, ai whalongo toa wa e fie inu kofe tele, ia tasi e le whapea, to tele o au o tangata e ora le kofi, fia le kofi,
talula na inu le asia ia o le asia lava ma le tama lea ia ona i lolo la ia lea ua o ngā le vai ai a fai e te le utangia mai le tala le fai atu au le mai mawina o tupe au le toi inua whaatau o le asia pe a ele to anga i le mele o lo tam fai atu ai inu le taiao le asia inu le afiafi a le o ngatu tonu ma le taiao i le afiafi ia umalau fangu fa pe tasi le aso pe lua foi ia ua sili ona matango fie e whafonga mai mo le whasilanga o le workshop presentation ia for the group called Stay Healthy and Live Long ia whafsota iane ia le tamaitai o tupai Machera Saint Levi i le orua tasi lua iwa lua tolu ono o tasi orua tasi lua iwa lua tolu ono o tasi mo tato uma New Zealand e lo nei America o New Zealand ia whasisilanga leo u te whalaulo atu ia o ane ia ina o le aso sifu malvalu aso fia le nei aso sifu no mira su lima to tolu la aso no wingo se vai temo le weekend nei su valu o uni lua o lua taimi sifu matasi to sifu le taiao ia se e pa ia le tolu sifu i le afiafi o le nofuanga e whai ai po le venue o le pahina po pahina o Tokelau. Sumatolu Kivo Street, Ranui Heights, Porirua, Wellington e whautangia mai, ia le whaasirisilanga lea whaamole to e wala awane, mo i lātou e contact ane o le sunga le whawhengainga, Reverend Tui Sopoanga o Alofipo, ono valuiva, valu fitu, ia pe whaasota. Ia ne tamaitai o le instructor, o le a whaia le workshop, mai tai o tupai Machera Saint Levi i le orua tasi, lua iwa lua, tolu wono o tasi. Whasalonga manatua foi, tātou Samoa. Pe e whaale pepi tele tātou le meo le life insurance, a tu te loa auto. O atu nune, i le mwhaina e ola i au noa, ma se meta o se life insurance, e lau lua, tolu, ma life insurance. O le whamoe moe. Ia wane is pesuru whai le whanau, io e pe ataoti. Io e totongi uma e ta ita lata life insurance, ia mea, wane is sawhai le whanau. Io e. So e, au watua le melea, Samoa e mawhau e to manatu le lei mele. Nanga e se fo i mawhau o tatu tangata. Io e. Ai le leile malama le manino. E le anga le meo le otiane. Wa tupu le atunu le nei. O meo le latu rata vale. Ai feo ai maita ma meo ka po ti lunga le watele. Fa pe nei mai sautu mai le window lau ta vale. Yo e tu mai ata tilo tunga i lunga. Ya. O le fiso soani mo le funeral. E su ese tu pe tanu ai di tangata. Yo e. Matau tia ia whainga o iai. I nei ona po le ala Samoa o e manatu e te pena whaisau life insurance o le SSF something le ngō o le insurance life insurance o langa product e ta ua o le index universal life o langa product na e pe ta ua whapupu o le IUL index universal life o langa main products lea ale life insurance lea winga lona momua e meta o le living benefits o minha fa o nga au e soifua pe ye fu se temi o la mato tala no atu ma le sunga yo le lo na ia fa le insurance le le lo bala yen fa mala atili au le living benefits o le au mele tala o le vaenga e lona winga e mawhai o na e no ina mai laulava policy le tupe o lo e na e vai e seina i o le lava le mena iai e lera e mawhai o na e whaongaina au e soifua pea. Mana i le whainga PFO i o langata i le living benefits o le cash value la o le whapea mai tala e mawhai o na whainga mō whaalawe lawe whafuase. Io e ia ai le lei la whaua watu whafsota iane ra tami whatilua i le iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua ia po le tamatai o seri whatilua i le 5 o tolu lua valu whaono whaiva. Tue a watu whasalunga lea ia pe a uma
ia na fesootaʻilou talu mai le tatou malo o lenei afiafi ia malo le folau manuia malo le soifua manuia i lausuga i le papali'i ia tai mo lou avanoa fa'avanoina mai ia mo le tā'au'aunaga faifaipea ia solua tasi fa'amalulu atu le vaiaso o tea io e sa tafaimalaga atu i le situ o se tete o lenei atunu'u i fa'amoemoe o le fanau ia pe ua le mauai se avanoa e fa'auauina ai ia le tā'au'aunaga ia avatuia lenei avanoa ia i lausuga i le papali'i ia se'i e fa'atalofa mai i lo tatou atunu'u ia masi'i mai le tofā fa'aeva le finagalo ia o fa'afogafoga mai lo tatou atunu'u i lenei vaega o le tatou tua mo i latou Ia, Soifua Manuia ma le lagi mai lausuga Tuilaepa e fa'atonu fo'i o le tatou pokalame o le siufofoga o le taeaofou ia le tatou litio Samoa i tonu Amerika ia e fa'atalofa atu fo'i i paia ma le mamalu o siu tatou atunu'u o loo mafai fo'i ona maua mai le pokalame lenei auli ia le gata i le inā i atunu'u o Amerika ia ua fea lava le tafa o le lalolagi o loo maua mai le tafa'asoa malo lava le soifua malo le lagi mai lausuga Tuilaepa afai fo'i lau toe tali'u ai ma le manuia le faigā malaga pe fo'i ona aga'i atu ai isi vaega o Amerika ona fa'amoemoega o le alo ma fanau alo fa'afetai vavai atu o li'u faisi pisi mai o loutou itulagi e li'i le ua uma atu Australia ia toe o atu inā ia e malo fa'afetai le soifua ma le au'aunaga i lo tatou atunu'u ia pe lelei le ta'amata mai inā i loutou itulagi ia ma mea o lo'o feagai ma le community Samoa i le gata o ʻaukilani io e ta'amataia le fa'amoemoe ananafi lea sa fai ai ia lau susuga papali'i ia ma fofoga o le pō ia po le afiafi o le atu pe o le pō na tele na fa'auma i ai lea se molimau mai ia le tatou feagai ma le ta'ita'i o le malo le sangisangi fiafia o tagata ia matuia inā pe o inā o lo'o sa feagai ma le community ana po ma ia sautala mo le fa'afofoga a lenei fo'i i tulalolagi o lo'o matou o mafuta ma matamata atu ai le pō ana po malo fa'afetai ia e na silafia fo'i tele ma le malu so tatou atunu'u ia o le aso ananafi lea sa mauai le avanoa e fai ai le feilo'iga lana fioga tamaita'i palemia o so tatou atunu'u ia fa'apea paia ma le mamalu o Samoa o lo'o lala ma papa'au tonu le laumua i Wellington i New Zealand nei e le gata fo'i la i le paia ma le maualuga o Samoa o lo'o lala i tonu Wellington e sa tatala fo'i a le avanoa ia po fea lava le tafa o New Zealand o lo'o alala ai le Samoa e fia mo le mauina le aso mo se avanoa e feiloa'i ai lana fioga tamaita'i palemia ia o lea sa tatala le avanoa mo le lautele o le tatou atunu'u ma e lausuga Tuilaepa e tulaga ese fo'i le tulaga sa i ai le aso ananafi ia manatua o le taimi lea sa fa'ailoa i le atunu'u ia o le Tuilaepa e va'apea ona amatalia ai le pokalame ia e tā e le tasi lausuga Tuilaepa ua nofo ia le maota leo Ioane Vito lea sa le kalesia katoliko lea sa gai Newtown lea sa fai ai le fa'amoemoe ia ua o le tulaga na i le maitau ai le aso ananafi ua afifia o sagisangi fiafia le atunu'u ia ua le gata i latou tapenaga o la'ei o la'ei ia e auā le fa'ataliga o lana fioga tamaita'i palemia ia amata atu a le taimi na le gasosole e taea e le fā ua leai ni nofoa ua tulu'uma nofoa i tonu o le hall ia e faisi Tele o le hall lea sa fai ai le fa'amoemoe ia e mate taunu'u atu matou ia ua tea lafo le tolu ia ua tumu mai le tonu o le maota sa fai ai o le tulaga na lausuga Tuilaepa i le maualuga o le silasila le paia ma le mamalu o Samoa o lo'o lala i tonu Wellington fa'apea fo'i ia nisi o itu o New Zealand sa fa'apea ona malaga atu mo le fa'amoemoe i le latou nofo fa'atalitali auā le afio atu lana fioga tamaita'i palemia e pea foi la ona silufia ia o lea sa i ai fonataga
ale fionga te mai Taipale mia ia ma te mai Taipale mia New Zealand la swana ia va tasi ila ma le o ti o il parliament a New Zealand ia le ala pe sa folinga sa tau tuaila titi to ala na fionga i le tūlanga wha moe moe. Ia ai sāri ma ne e lava le atunu. Ta nofo ta talo pe le atunu ma ta po ia whaivola na fionga mai tai palemia ma ta tali te mia fio toa. Ia pito nua tu ala fionga mai tai palemia po te ale tūlai lima i la Afiafi. Ia na amata lona i o le sauninga wale wha moe moe lava ia le sunga Tuilaepa. O le whailo inga. O le whailo inga al te mai Taipale mia o so tātua tonu. Whapere pa ia maurunga o Samoa lo lale tono le lau moe Wellington ia maso se maengo New Zealand nei. Ia e ma eo foi le mori mau a Tuilaepa. E ma eo le mau alungo o tāpenanga sa whatino ele. Pa ia ma le malo le lau mua a mise le a whionga te teifono ia ma le komiti whaafoe. Mani. Me wai. E to tele lava ia fala putonga ese sa tu fatasi uma tu fatasi uma fala putonga uma lo trotoi ai ia le ia male malu sa mo Wellington e fai fatasi le fa mo mo le tasi na me sa uma tawina wo mai fatasi fala putonga uma lava tanga sa mo lai tono Wellington mas tu fatasi o lava ile maftanga fai au au so se fata fai taulanga tono Wellington ia wo mai fatasi tu fatasi a wale fa mo moele sa fatino mai ila uia vai la usua Tuilaepa e le fa ngofie mai le tau ngofie ta penanga aso fa penei ai sa ia lava le fallinga fio tatu tangata ai ono fa pe o le wa mau le ava no e feilo ia tuai ele la nafionga te mai Taipale mia ese le matangofia ma le maulunga o le tapenanga Wellington sa mai tauina le soanafi ia Faafetai fo ile matou o foi ma vatu fo le matou sao ile fa moe moe ia o tulanga na tau to mai ai fa moe moe yo i fa longa la sunga Tuilaepa ile nganga fa alo so tatu tunu la nafionga te mai Taipale mia ia o tulanga umana la sunga Tuilaepa le fa no fa tala le mata o fio le fa moe moe pio na o ile so na fitono le mua ia malo Faafetai ua mai a foi le vaenga taua ia me se foi pe o lausunga pali sa tuile yo e mtangi olo awa le fengai o le Taunu'u ia ma le vangaia o taimi taua ia ma le tatu ma le tai o le tatu malo Faafetai i le vaenga ta foi mai i au kilani pali lau susunga pari lea ua Vaavaoao Samoa i so se tafa o le lalulangi. I le pe ua amata o na vavalo tangata fai mai e mamala le fua a Samoa ua le aua i lunga le fua. Ia ai pe o e lava le o nasa e iai ta e sila totoa iai. Ula se tala i le vanga mo le sila fia e le tatou wa Taunu'u. I se fale tonu tau maia o le ase tūlanga ua le mawhai ai o na o le fu ar tatu wa Taunu'u le me te tau na o peo pea ai. Alo, ai, ia, o va moe le sa fatino fo ile le Soifua, ale va so le tona i nei o wale na fionga le to mai Taipale mia, ale va so nei le sa fatino ai, but va so tona nei, ia, a me se ai o le whamana tuina o le ono su tau sanga o le tuto tasi o so tatou o Taunu'u, le sa whamana tuina. Tonu fo i nei iau kilani, New Zealand nei, ia, o le tulanga la so Tuilaepa o Tele iai, sa mo fo lava no e mata tua i lunga fo i lopena te whailangi nisi fo i o video, sa pu e nai wha moe, mai ia o tulanga na sa mai tawina, ma o te langona foi, o lea sa mo le mawina ma sila umai le pa ia ma le malu sa tātou o Taunu'u, i le tulanga o mai alava o na langi ina le tanga vai o sa tātou o Taunu'u, e pe o na masani ai, ia e le imawhai o na malue ma ngā i lunga ia le ua o le saotonga o sa tātou o Taunu'u,
mai o te langona foi o le totele o le paia ma le malu o le tatou atunuu sa faalia foi no latou lagona faanoanoa ia ma le lē fiafia ia auā ia le tulaga sa o latou vaaia ua le alu i luga o le fu'a o le sa'olotoga o se o tatou atunuu ia o le pau le tulaga lea sa a'u māua le usuga Tuilaepa o le fa'amalinoga lea na mai e se tasi o le komiti fa'afoe lea sa fa'atinoina le fa'amoemoe le toa ia asiata lea sa mai lana fa'amalinoga o le tulaga lava ia o le fu'a a le tagavai o le atunuu o le tapenaga sa agafa lava ma le afioga fo'i le konsula ma lona ofisa i okilani o i latou ia sa agafa lava ma le tulaga i le tagavai o le atunuu ia o e foliga mai fo'i la o le pio o le fa'aletonu ia o lea ua pa'u mai luga o le afioga le konsula ma lana ofisa ia tulaga pio na maitauina ia o le umoni a lausuga Tuilaepa ia ua ua tasisia fo'i lenei mea o le fu'a te mino sava'i ia se le foi no sisi fu'a i sava'i ma tulaga sa iai e lē faigofie me lo sisi no le fu'a lausuga Tuilaepa ma e mo'omia le fai lelei o le fai lelei ala Vaaaoao le faigo le faigo mai hoi ia sisi ai luga le fu'a ma ia sa'o le avoi lou tosoina o le mai e alu ai luga le fu'a ia e vai lelei ala le a'uga ma tulaga fa'apena o le tulaga foi na sa o mai tauina sa o foi le fa'amatalaga sa fai fo'i a'uga le konsula ma lona ofisa i le tulaga lea ae petai ani ia ua fa'ate'ia uma i tatou le foliga sa o tatou va'aia ona ua lē alu i luga le fu'a o le sa'olotoga o se o tatou atunuu ia mai mai tau ese'esea le atunuu tonu fo'i ia ona o le atunuu o tatou o le e mai o Samoa le ao mamala ia i ona mala ma tulaga fa'apena e lē so ona tafitifiti iai se isi ona o Samoa o le atunuu e mamala ia tulaga uma e pei ona iai so tatou atunuu ia ue foi la nisi o finagalo tulaga fa'apena ia atonu e sa'o ala tagata e lona finagalo a le mea ia sa maitauina ia ua iai fa'aletonu tula'i mai ua lē alu i luga le fu'a e pei ona masani ai le tulaga le sa'olotoga se o tatou atunuu ia sa iai fo'i nisi o finagalo fa'apea sa tau ona afio atu lana afioga tamatai palemia e sisi le fu'a ia e le iloa atu e tatou po le ase mafua'aga o lenā tulaga ae pei o le tulaga lenā ia lagona le fa'anoanoa ona e lili manaia se va'ai atu e mese o le fu'a o le sa'olotoga o le atunuu e lē matagofia le vava'ai atu i tulaga fa'apea ia e fo'i isi lagona sa lagonaina lausuga Tuilaepa e matua fo'i o le mea lea o le sisi o le fu'a a le isi atunuu totonu o le isi atunuu ia na o fana me papa ai ma taua le vaevae'iga ma te lagona fo'i ia e lē logo malia i lenā atunuu le o atu o le isi atunuu sisi i le latou fu'a totonu o lenā atunuu ona e te lē ia o mea nei sa fetaua'i ai atunuu o le lalolagi inā vai o le mālō o lea i le taua ua mālō i lea vaega o e tele o lea atunuu ia sisi le fu'a ia pe o tulaga lana ia e tasina vaega sa maitauina pe o talafeagai ia le faiga o lea tulaga o le sisi o le fu'a o le sa'olotoga o se o tatou atunuu i fafo mai o Samoa ia a tausia le mamalu latou ia i lo'u tatonuga ia tau fo'i na iai se tulaga fa'apena e vava'ai ai se o tatou atunuu o le fu'a ia sa'olotoga ma le tagavai o le atunuu i lē mafai na avesea le mamalu ma e lē mafai ona avesea le tāua ua taimi ia e tate va'ai atu ai le taimi ua usu le vi'u le fu'a ua agiagia le fu'a o le sa'olotoga e komeki ia le sau le mafaufau tua'ā sa o latou tauina le taua e pei ona saoloto mai ai so tatou atunuu mai pulega fa'akolone ia e pena tulaga na e lē faigofie nei tulaga a se tulaga fo'i e aona silasila mo le aga'i le lumana'i pe le tau lava ona fa'auau pea le tulaga i le sisi o le tagavai o se o tatou atunuu e ese mai totonu o Samoa ae le asa faina ausu'a le alagi a le vi'i o le tagavai o se o tatou atunuu e isi afaina lenā tulaga
ai o le sisi la o le tanga vai Yeah. ia pina o mea na tau popo e ai o le va ai voi e va ai le va fa va malo le va o le tunu malo tatou o tunu tulaga tau ona iai ia auae o le upomoni lau sunga Tuilaepa ia o le ale mea sa o le tulaga sa tulai mai ia o mai ana na taimi o le mevo sa faatatali ai ia sa tau ona o la sa mo le mauina uma tagata Samoa tau foi ona mai se faamaulologa i le atunuu mai se faamalūlū mai i le atunuu i le mea sa tulai mai i tai ane mai tauina e leʻi se tulaga faapea ma e faigofia se o tatou atunuu ma e ale upu le atunuu e poto a le tautai e se lana atu iama ma e atotoa seisi a o tulaga ia o le faamaulalo ma faatoʻesisia o le mea silina o le tāua ai e silasila atu le atunuu ia ua iai foʻi le sesē ma e tau ona silafia le atunuu na tulaga e pei o le tulaga na lea e faasoa atu ai foʻi le suga Tuilaepa e tusai foʻi mataupu amata o le tapokalami Faafetai tele lau sunga Papalii le faamaninoina ona ele o toe pogisā i le vaai ua saoasaoa le tekonolosi nei vaitau i o le mea e tupuina ia o le minute ae matamata umatu ai nei lenei tulagi ia ma so o se tafa o lenei lalolagi e faafetai ia o lea ua manino o le vaega ia o te taupea ona tatou nofouta i ai ia vaega ia o le faamanatuina pea o le sisigafu a le tatou atunuu ia o le foi la tapena matou nei Amerika ia i se tulaga faapena ia o sia matou mea la faitonu o le fale ia ia fale aʻoga mea ia le matou foʻi tilotilo atu ma le matamata atu e tapena foʻi ai ia lenei tulagi le tatele vaega o le fuʻa ia pe o le tauvasaʻi le itiiti le tatalanoa e amata e ese mai i le tulafono o manatua le tafasili muamua lea faamolemole laususuga Papalii ona o le tatele vaega o Vaavaoao o le toʻatele o tagata i le sisiina o le fuʻa o le tatou malo tutuatasi faailogaina lona ono se fulu ma ua faitioina ai e le toʻatele tagata le tamaʻitaʻi palemia pe aiseā ua na sisina ai le fuʻa a lea la o le fesili seʻi e toe tagaʻi anea i le tulafono faavae o le tatou atunuu po o iai se tagata faapitoa pe lava gata i le ao o le malo po le atonu ia le faasinoala a le constitution a le tatou atunuu i le tagata e feagai ma lea galuega o le sisiina o le ae maise lava o le faama ua na o sisi fuʻa iau ia ma le tulaga lua a le tatou nuu Papalii mo lou silafia e o le taimi foʻi le pepese ai ia e taufao po isi le fuʻa lea la ua maiʻi seʻi o maia sou faamaninoina ona o le uu vevesi toʻatele o tagata koe mai na o le ao o le malo e na te sisia le fuʻa pe a faamanatu le tutuatasi o le tatou atunuu ma le faaaloalo o laususuga Papalii alo faafetai o le tulaga ia Tuilaepa i lalo o le tatou tulafono faavae e loʻi ai se vaega o maioio ai le tulaga o le fuʻa o le saʻolotoga o le atunuu ma e leai foʻi la se taiala faaletulafono ua mai lalo le tulafono faavae po se isi tulafono e faamaʻoti mai ai se tagata e tatau ona sisia le tagavai o le atunuu o lona uiga la o le talua ana tatou tuatuatasi o me temi nei so o sesi lava e mafai ona sisiina le tagavai o le atunuu ia ae ona o le tulaga lausuga Tuilaepa ua e peia o le vaega pitosili lena tāua o le taimi o le sisigafua le faamanatu ai sisigafua o se o tatou atunuu le tele na fai le aso muamua i iuni o tausaga tasi pei la o inā ia e pei o le fuʻa pitosili lanā na aloaʻia le tele ona po le a lava le tele o fuʻa e sisi le aso ma le aso ma le aso ae pei lava ona o le fuʻa lea o le fuʻa e faamanatu ai ia le saʻolotoga o se o tatou atunuu ia e pea no veatu lausuga Tuilaepa e leai se tulafono e leai se tulafono o vaʻa le tulafono mai ai po e tagata e tausisiina le fuʻa a o le maitau foʻi la le atunuu le tele o tulaga sa ai ia e pei o le a o le malo o le fono o suitofia ia ua foʻi la niʻigalo
ia o le foi sa na ia le taimi na sisi nei foi le fionga ai le di pale mia le fionga ia taafa Ia. le muri le luo tua ale o le fionga sa fa pito lo le fionga toi te pale mia lo ini e foi taimi na sisi nei foi le fionga ia taafa le tanga vai o le tunu e foi la ni ngalo le famana tuina o le 5,000 talu tu tasi so tato o tunu o le asa ave le whaaloalo i le toe tangata o le fono wha mai sa soifua mai nā taimi. Mana to au lia i fole 5,000 talu ona tu to tasi si o tātou o tunu. E nā o le awhionga ia au tau po. Ko e pau lava le nā o le tangata. La e soifua mai le taimi nā. Toi utaia. Sa iai le fono wha mai. Le alana ave e whaaloalo le malo. Ma le whaaloalo le atunu. Ia o le fionga e au tau po. Lea sa sisi ina le tanga vai. Ia o le ato ina o le 5,000 o se tātou atunu. E o voi la le 10,000. Ua o le tūlanga po wai e sisi ina le tanga vai. I le aso le fua. O le mea le na e fai e kapeneta le fai unga. E fai e kapeneta le fai unga. O na ilo ai la ia. Po wai le tanga te tau na sisi ina le fua. I le aso o le sisi ngā fua. Io le ana fai unga fono ina e le kapeneta. O le asisi ina le tanga vai. O se o tātou o tunu le whamna tino. Le ono suru tausanga i le malaiti o whau. I le aso tonu, le aso mua iuni le tausanga nei. Le asa ave le whaaloalo i lana fionga. I le tamaita i pāle mia. O sala. O sala le ave le whaaloalo o la usua Tuilaepa. Ia oia ave le whaaloalo. Oia ave le whaaloalo. Oia ave le vaea. O le tamaita i pāle mia o le tātou o tunu. Ma o se tūlanga fo i le tala wha asoro pito se tātou o tunu. O le ulu wai tamaita i pāle mia. E le ngata fo i la o le ulu wai tamaita i pāle mia o Samoa. A le ulu wai tamaita i pāle mia o atu motu o le Pasifika. O le taimi le o tūla i mai nisi tamaita. Mai tele a tūlanga. Ma o le upumoni la songa Tuilaepa i le upo le atunu. E te tau lava le whaaloalo i le avi ia i le whaaloalo. Ma i lau tari tonunga. Ia, e saolele lau saunanga lau songa Tuilaepa. E hui tanga te sa la tu sili nia lea tūlanga. Alvi sili, o ai a avi ia i le whaaloalo. O ai a avi ia i le whaaloalo. Lana whionga, i le uruai tamaita i pāle mia o si o tātou o tunu. Ia, ma le esa tātou mori mawina uma. Mori mawina uma le matango fia o le nata e au. Ma le mamalu. O le mea pesili na tāua o le mamalu. Ia mori mau atu so tātou atunu. O le mea o lai ave ia i le whātāua ma le whamamalu. Ma e le ngona i lava le whangaetia ma le loto maulalo. I na o vavai atu a whioane le whionga tamaita i pāle mia. Ia e sisi le tanga vai o le saotonga. O si o tātou atunu e whaamanatu ia i lono su tau sana. Ale pomoni ala usunga tu le pere se tu la fono. Ele se tu la fono ia wa le voina e sao. O le voina e sisi fua o i o tūlanga lua i o tātou nu i Sampari. Ia sa o sisi fua e foi mau ia. Ia o mea na. So se si la vai e sisi ina le tanga vai o le atunu. E iai le tū la fono o lo o mai o i o ai le tū la fono le fua. Ma le tū la fono le vi o le fua. Tasi iwa iwa wha. Ala iai tātou atunu. O tū la fono la le na. O le tū la fono e lima ta ina i le tū langa o le whaaloalo. Pe a whapea o le taimi. O le taimi a la manino tono na tū la fono tasi iwa iwa wha. O le taimi a la ngona i le vi o le fua o le saotonga. E tūro. I mani. Tu, yo i ta vale tu uma ta vale. E le mo se ta vale po fe ale me le pe sa wele ki ka vale lunga la wana nga usu ale vi o le fua tu ro. Ku uma la lo tu la fono le mena le talenta to mo le mawina i tonu o le i taulanga o pia pe asisi fua ia tasi. O le taimi sa wele fa i pua le mai lunga le moto le malo sisi fua. O le taimi ia la ngona ina ai o le wa mata tuturo mata vale po fe ala le mete la ngona mai e o foi la tangata po fe ala ngona mai le viol fua e tu wa ia le mea na tu na mo le viol fua se longa mai ala viol fua ia foto fa vole te fanga solo i ta vale tu na ba la manino tono tu la fon la voi la manino tu la fon il tu langa o le tausia ino le mamal o le fua sa sto la wa se fa le anga ina le fua ia
whaisionga o ngol whasalanga whasol tulafono lai, au mai tono tulafono leo le fua ma le video le fua so tato tulu te siwa i wha. Ia, au tulanga ia o le tangata sisiina le fua. Ele aila sisi o. A tonu foi, a sisila foi la le songa Tuilaepa. Ese le loto o to whato ina. Mani. Ma le le tulafono ina o tangata sisiina le fua. E ma fua sia, o le fua o le salotonga le atulu. Ma e so o se Samoa. So o se Samoa. E anga va. E nate sisiina le fua o le salotonga o lona atulu. E sisila le mamao le to wha o Tuilaepa. E leo whai tulafono po ai e taun sisi fua. A o whai e to ina o te tala le abanoa, so o se Samoa. E ma whai o na sisi a ina le fua o le salotonga o le atulu. Ma lo Faafetai lau sunga pali lo manino si vaanga sia ia whanongorongo mai i lato o lo o whetotoa i langona i le sisi ia leo o manino tatung taupu. So ia to i pisa i mea i leo o manino. Ta se e te isi mai apari i lau sunga pali i le vaanga leo o lo whapea lava o tau whiowhinga tā le presidente o whamisinonga whanua mswafa. Mai le ai se o lo fesi ai se lava o manatu ai le tulafono pali ina ia tumua i tutusa whamasinonga i e lua whamasinonga maualunga a le malo Samoa ma le whamasinonga o whanua masuafa ua lewa na talanoaina ai au na malamalama le atunu la se va ai e tulafono nau ai ia tumua i tutusa tulafono i e lua au le hafu i se au ngā mō tangata nuu o Samoa ma le whaloalo lau sunga pali. Mantua voi lau sunga Tuilaepa o le whaatatianga o le whamasinonga Samoa. Po le structuringa o le whamasinonga Samoa. E whaavae mai le whaatulanganga o le whamasinonga le Peretania. Ona o le system le Peretania. Le muli e tato whinga o tato tulafono. O la manino e whaatulanganga o le tele o whamasinonga o malo le tau pulenga le i lalo o tulafono le ai matamai Peretania. E maualunga le whamasinonga maualunga. Supreme Court o le whamasinonga maualunga na sose atunu. E o foi la tatu i Samoa. O le Supreme Court o lana whamasinonga maualunga le na. A o tulanga le sa ina o pasia tulafono le tulafono te ufanua. Mas wafalua tulafono te le whawai. Lua whelua sifuru ma le tulafono fanua. Mas wafalua whelua sifuru. O leo volinga mai ai. Wa vai lua ina i le whamasinonga. Ma ua ave ese mai le whamasinonga o whanua masuafa. Mai le whaatatianga e pei o na taunata oto ai le tulafono. Ua ave ese mai au whoringa mai la ua au mai. Ua tau wha laina tutusa ma le whamasinonga maualunga. Le Supreme Court ia ma le whamasinonga o whanua masuafa. Ma le anganga o le tulafono sai ai. O le a ese a le ulu e whaulu iai whamasinonga maualunga. Le iai le whamasinonga. Ese le ulu e whaulu iai whamasinonga o whanua masuafa. Le iai la fionga le presidente. A le upomoni lava. E le tutusa whamasinonga ia le sua Tuilaepa. E le tutusa whamasinonga ia. E ese a le whamasinonga whanua masuafa. Ese le whamasinonga maualunga. E o foi la le tūlanga i mata upu e tala noa ina tutono whamasinonga ia. E le taitai o le tutusa. Ai o le anganga foi le anganga o le tulafono. Ia tau mawhai e vai rua ina le whamasinonga. Ina ia mawhai ai ona le to e ai ia mai whamasinonga maualunga. I le whamasinonga whanua masuafa. O le anganga na tulafono. Ma ina ia whai le tulafono e manino ai o le ai lama le tangata. E whaulu ai le whamasinonga whanua masuafa. E le to i lalo le whamalu le whamasinonga maualunga. O le anganga lena mai tono tulafono. Mai pea na Tatalanoa foi lo sunga Tuilaepa. Sa iai le tūlanga foi lea na au mai e le komiti lea sa Faatalanoa ina te mina ave tulafono le tua. O le mau foi lea vai mai e whaamatie. E whaamasinonga whanua masuafa. Ma whaamatie le anga nuu ma le anga i whanua le atunu. Ia. E bea no vea tula sunga Tuilaepa. E le tau wha mati e ina le whaamasinonga whanua masuafa. E le tau wha mati e ina le anga nuu manga i whanua so tatua tu. O le wana mati. O le wana maualunga tūlanga e tatua whaamasinonga. Ai o le anganga foi lea na tau whai e tūlafonu. E vai. Ina ia le to e ai ia mai lama le whaamasinonga maualunga. I le whaamasinonga whanua masuafa. Na o mai ai lai o le mau foi lea o le whaamasinonga maualunga o le whaamasinonga pālaki.
al famsinonga lea al famsinonga no so al famsinonga Samoa e vai tele to ina magva pe e mo io al famsinonga mawalunga al Supreme Court ona fa vai tu la fono o le tu la fono no fai al kala tu la fono na mata mai United Kingdom ile tono le malo pe tani ina le mata mai tu la fono ai o ila to le sa fa fai la fa ia fai unga tono so mawalunga e o to pu mata mali o mata yo le atu la sa fai la fa ia fai unga ma tu la o lana ona o la fo ia manino tu la fono fa vai e tasi al famsinonga e la to te tango fia ina ai ata tau fa vai e na ola e na ola famsinonga mawalunga e ma fu sia ona o la o ia le fa tu tuanga i tangata la faia ia fai unga mtulanga fa pena e la to te fai unga tulanga le moni ma le ame o tono tu sai ma tu la fono e pe la tulanga na la so tu le i le tai tu sa famsinonga no swafa ma le famsinonga mawalunga e le tai tu ai ono le nganga o tangata e tau vai a maua le malosi ma le pao le wala ina fai nei sui Tau iai ni winga li lilo I mea ia. ia ma tua e te le misteri o lilo le nganga mai tua mea ia te le ia o le nganga foi lea ia aua o le taimea fai famsinonga fai unga famsinonga sofa aua i tu e mea famsinonga maulunga le Supreme Court ala tu e peo no fai atu e mafua na ho o mta upo famsinonga sofa I le famsinonga maulunga ono tūlanga o aia tau whanwhangai I le mwhai famsinonga sofa na lotea aia tau whanwhangai o le si tūlanga la usunga tūle ma o leo ho te mara mai ai ia la tau tau la mua tau whai nei tūlanga whai nei suinga tele tūla fo ono la ele la tau interest la tau ta upula nau e famsinonga ma ele le na tūlanga la usunga Tuilaepa o lo whai o se tūla fono e Manuia ai na oi ai le Manuia ai na tunu mai me se lava tangata I o tūla I mai le pao o tūla I mai o la tūla I ai le malusianga e whai e se tūla fono e whai no la tūla fono e vava ai se tūla ngava pena e te Manuia ai I o le mea na le tupu o le mea na le tupu e Manuia oi ai wha le tonu atoa I le atunu o na whanau mai lo le telo Faafetai Faafetai tele lau sunga pari I vaenga ia ono lau lava sunga o lau matawhaioi io na o inai o mea o tautu rafono. Ai le lava e mataitu e le atunu le mea o le tu rafono. O tu rafono e fausia e whaatatau ina ia awane I la asia le mea. O tu rafono ia awane I toe suia le whainga malo. Le tu rafono le o le whela vasai o le whela asai e o sui fai pule pe o fōringa o tawhia ai le tūlanga o le a fo I le tau o le mea. O le ia ta tau o le fai pule e sui ai lana se vaenga fai o manatu I ai. Fau le tūlafono e fai titi ai le mea o le wheo ai o fai pule. Nā sau sila I ai wha le tūlafono I le vaenga. O le tau fia ora ia ta tau o fai pule se tūlanga lelei? I lau mai tau atu suinga ia na whai tūla fono whainga palota. Ma fua na whai e le whainga malota luai. Ina ia tū maua I pia lātou. Ia tū maua I pia lātou le whainga malo. Ai se sila nei le trend o le suinga o nei tūla fono lo suma Tuilaepa. O ina te maua mai ai tūlanga le uwhai. Na ma fua o le tasui, pai ma tasui, wa tasi le tūla fono. Toi te tia fai suinga I tau sa uma. La fono le whainga palota. Ai ma fua sea, ina ia tū maua I pia le whainga malota luai. I le pawa. Nei au ane I sisi maenga whau whai. E o mai tū e te ina le malo. O le tūlanga foi la lea, la sunga Tuilaepa I le tau fia o le aia tau ale whai pule wa fili mai, sau tono le palemene, au to ielo le fina ngalo to suila ngana na maenga whau whai. Ai to ia ngai sisi maenga whau whai. Io suinga foi ana whai. Ina ia noa tia ai le o ese mai o tangata mai le maenga whau whai a le tapipi. Ma o tula fono la wei te minei. A whaina e sau tonu bewa te tainga. A tula fono e whai pena e sau tonu o oe o le sui o le tapipi. Ai we te fina ngalo la fialu le fast.
e te toi aru la toi fai lau fai ngā pālota. E toi fo i fai lau fai ngā pālota. Moni. Ia vangana ai, wa wa iai sofi na ngalo, o la e alu te tutotas. Ia o inala, e le mo mia la fai ngā pālota, te aloa e tutotas. Tai pe o le mea le wha mawai e le fionga tumai, le fionga fia mea mai li cha pipi. Le na fio mai lo tutotas, pa tūlanga wha pena. A se upula alo sau mai disi mai ngā wha upwai, i le isi mai ngā wha upwai. Ia, e te toi fo ia, e whai lau whai ngā pālota. O le umonia, e Afia ia te tau. E le ia nā tūlanga. E Afia ia te tau. Ai o le manino tūla fonu wha mai lau sunga Tuilaepa. Ia. Nano il tūla fonu wha le manino e. E le te tau o na whaia ni tūla fonu. Wha ilonga tangata. Wha ilonga lani. E le tau na whai tūla fonu wha ilonga tangata wha ilonga lani. Ona, o le taimea watu si tūla fonu e whete na. Mai ia te tau wha mai lai te tau la tau tale e tūla fonu wha mai. E le mwhai mpasia. E le mai le mwhai ona isu inga le tusi pasi lea le loia sili. Pava pesi sila tu le loia sili. O le tūla fonu le ua mai. E haa fia hai ai ia te tau o tangata. E le tau la na ave kapeneta ma ave parmene. E le tau le tupu se mea vapena. Ai ona o le tūlanga foi lea tingana ma ia tu. E le tala whea ngai le mea lai whai au le mea Manuia ai la tau. E ka pea mori ai o whai. E pena o le tūlanga na la zunga Tuilaepa. E o foi lai le tūlanga le tūla fono ia o whai ngā pārota. Ia, e pe o le Tele na o le awhaina le ine. Ona Tele la fio ai ata. O le kumonia na la zunga Tuilaepa. E moto i Tele ala fia ngola ai ata o tanga. I nei tūla fono. Mai le tau ona tupu. Ma o se tūlanga foi tau le sila iai le whai ngā malo le temine. Ia, a wāse tūlanga i suinga tala whea ngai ki le tūla fono. Faafetai lausuga Papalii mo le faamanino ina o tafesili pe ona tuinatu ia o te tatono o le tafesili mulimuli ioe ona o le tataimi faatunagaina o te naunau a uso tauso tuia lausuga i le Papalii e mafanafana ia taupu matala te naunau a ua neʻi ioe tuai lea mea masalu atua ma galo atu ai lelei a ona fai faamanatu pea le tulafono foi lea lena apa i ai le tulafono ua o'o i le li'o ma le loto i fale faaleʻaiga o mea patino i aiga le tulaga foi lele ua pe ua faatonu atu ia gata i le 5 sa'o o le aiga peitai ani ua gugulu le atunuu ua pe ua toe sui ua toe meia ai le latou sa faia le tulafono o fea tonu o taʻoto ai le tulafono na i temini o fa'aauau pea po ua toe soloia le tulafono i le taʻilima ia sa'o o aiga faamolemole lausuga pani Mantua taimi lea na whaawhia atu ai le tulafono whanua mas whawhanua whenua sifuru. O le tasi la leo vaenga sa mai tono le tulafono tau whaawhi. O le pi. E o ua whaatapulaa mai e le tulafono. Le au whainga o sao le ainga. Lewa pe 5. 5 sao le ainga. E mantua la, e ese le tulanga, e mo ia o le matai o le sao. O le sao o le matai. A o le tulanga o le mele tau tala e le tulafono. Le tulanga fo ia i la tou. E taimalelagi ma faauluulu se aiga lea leve mai e tatau ona 5 e tau ona 5 i sa'o le aiga e tasi i lua tolu fālima tulaga lana lea sa mai le tulafono tau fa'aofi lea na mai tolu lua felua sefulu ae ina ua tele le lagalagā o finagalo o le atunuu o le a le mea o le a fa'a le tulafono ai le tulaga i laufa'iga o sa'o o aiga lea na mafua e lona toe avese lea na toe avese komiti ina ua toe o foi mai komiti a mai tulafono tono le palemene e mai la tasi lea latou fautuaga o le avese le vaega lea ona ua tele na lagalaga ai finagalo le atunuu ae paula le mea na sui pau le mea na sui o la ua mai le tulaga ua pei ua mai ni se criteria i agava'a e agava'a ai le tagata avea masa'o le aiga lea la e sau e tono le tulafono lea na pasia nei 2 o le tagata e tau ona avea masa'o le aiga e te tau ona nofo i Samoa i le aiga ma le nuu o le mea lea mai tono o le tulafono o le fonua ia
e ui fo ia la to tele ia fina ngalo langa fo ia tu langa lo so tu lepa wai pe le na male laina o so tatu to tele o sa o aina e no fo malala ia tu no mau Mani. mai le te ia la le tu no o no sa idinga malo e me se tu langa I tonga fitinga I whale mai ma tu langa pio na ia le tele o fa manianga fu o mau nei o tatu tanga te tu no mau ai le o tu ua ai o la tu tiute e fa tino ino o la tu tiute I le ainga I Samoa. A le tūlanga la lewe hei. Pe ua mai le tūla whono lea. Ia ua te le ai le afianga o tātou tangata I whafo. Mantua la sunga Tuilaepa. A alu nei se whiwhilinga o se matai o se ainga. Ai le au kasi ai le ainga a hiu le whamsinonga. O le upumonia, a tofi le whamsinonga le kofu. E tofi tangata le no fo I Samoa. Mani. E le tofia tangata le no fo I tunu mau. O le tūlanga na ana o tu mai tūla whono lea tūlanga I matai. Mai voi la le po te le po le nga tūlanga na ana sunga Tuilaepa. Mantua la, a fa pe ne la fili le sa o le ai. A leo foi me tūla whono le sa o taro no fo I Samoa. Le la usau nei le matai wa tu a matai ana nafi. O la no fo I Samoa. Ma le matai wa tōru futa usanga. A le no fo I atunu mamau. A fe mai tūla whono. Fa sa o le matai la no fo I Samoa. Le wa tu atasi le tausanga. O le upo moni, e le vesi le ainga. E le vesi, e le longo mali. Le lato le matai le o ma tosu tau sanga. O la usa fai mele matai watu a matai ana. I le po le matua talo le ainga. Ia ma fai mai tonu ma tonu le ainga. I le longo le o le mea ia, o le mea ia tau na iai. Sa le tau na wha tu la fono fua na mea. E le se mea na apa mai fua tu la fono. O mea ia o matai, ma sa o ainga. E fito I tonu lava I suli o le ainga. Ta oto pe I le ainga la tau e fili la tau sa. Ma tu lava pena. E le se mea wha tu la fono I fua. E wal se wha tu la fono. Lono winga la. O le ua pule le tu la fono. Ua pule le tu la fono. I le filifilinga o sa o ainga. O le tiu te patino le na. E fito I tonu suli o le ainga. Le ua pule le tu la fono. Ma tasila na vaenga e se le ia tu la fono le ai ya u ia tauna vesi e tauna vesi ai tu pe al faitalia ia inga la to ia fai la to filinga I sao e fina ngalo la to e malu ai ai Tai. Ia manatu o leua tanga I marisi ui o le ta o nanga o nei Afiafi. O na o le ta taimi whaatuna ina la usunga Papalii. Ia ele mwhai au na vesele ngang Faafetai. Tele le tuatua noa. Tele I matawhaio I whiangai malau sunga. Le nā fo I tūlangi e peita I le lava e tutuli loa le ta o nanga. Ina ia whaia fo I se au ngā mōre atunu ua loa le au nanga I le atunu. Ia vaenga o le tau wha manino ma le tau wha maramlama. Ai mōre nei lava I tū la Afiafi. Ia o manatu lata mai fo I steimi te ate whaia I se malolonga. Ia e tūne nei ia wanoa muli. Ia e si mai le tau wha I le whaafonga le atunu. Ia matatau mawai le nei tū la Afiafi. Matwhala. ano Faafetai la sunga Tuilaepa la sunga le usoli ana mali toa ia wa fo ile tatu ko kala meni fiafi ia e Faafetai le langa I melelei e fa ma ite fo ia wa ia tulanga le fasoa o le meta ua la sunga Tuilaepa o le ta fasoa I le tulanga o la ta oto ai mata upu ai mese lava mata upu ia fa tula fono ma mata upu le famsinonga wa o mo anga so tatu watunu mai ole tulanga foi na o te fia ia o te fasoa me ia ona ele ngata o la ia foi sina ia o lo ia e o telo nei me sa o ia le fati no no mo telo nei a tula fono a miso tulanga tatu famsinonga e mo le toile nganga o le Faafetai tele ia mai o telo ngona ia o le tele o tatu o le to tele o le mamalo tatu watunu ia e o uma le famsinonga fono mo swafa o ia le famsinonga fono mo swafa ia ngai uma ia le tunu ia e pa voi tulanga o lo tula I me terminei ia tatu no fo talo pea ia taulu maua se tulanga e ta oto I langa tonu tula fono lo di mte ina famsinonga o fanua mo swafa I le terminei ai mo terminei lo so Tuilaepa pe ana e to fa o le manu tatu tai ia mo le atu le nganga le Faafetai a tai fo o le ama no le nei tula ma le nei aso tatu fasoa
ia malanganga maulunga ia Samoa se finangalo foi wa ia o tatou atunu o lo tapu ai mai ia ai tatou e whenua ia ila so lulu vai so fau tai tuai lo Soifua so matou ola e veo ko a ko ku le pa pe ko le kiki ali Sole. Sira pe fo yo kula e parle le ka fa valeari i le se. o le vai le ke ka ma foi Ora te vai atu le fangula no moana na tu mai o tua. Te pe o le vai nga o le ia vai io e. Fa pe voi ke o alu le vai sole. ia lo ke wa a ke o fo ringa la kiki ai a lo ke ko fa ke le inga lo la le Io i sole. Malo pali la to le ia wa anga ku po le kala pa me uma. ia ma pena ia vai a Io pe e. lo la so Fa tai tele a te le uso ta uso pe no fa tuai. Na sunga le pali ia ele to e tau fa iloina io e yo pa ia fa le nu fa le fio anga ia e na lava ua lausi la fia e lo tatu atu nu i ona tafa e fia tai o le maualo malosi io tai e fa wa wai ia tiu te ma fai vai ia ele mau ata uma io e tai wa ne e ai po da ia fa atu ma wina pea no fa no to na popa ri io fa ia tu se mori mana o se tasio ta mama tua fai sa o ai te mai tai pare mia e tu li loa ia i fo ia fu de ai a vatu o e te tau fa i le presidente a ia wa si la tangata na ku le o ai si to ina talinga le punefu to vai a o lua o me la di angol pa o le pa e ia e ona ia le vida so ia ma ria voi ia vinagalo na to ina ia e ai tuli si mo na tuli si mena o te tonu lava e te toi ua i tatou atu nu whaonga ia le atamai ia ma le mea alofa le atua ai mo le ai te nei pali tatou e lau tunga pali tatou e whelua i le vai aso fau ia ai ua fo i ni manatu fau le nā vai aso alofa atu le tina alofa atu i le ainga ia ma le no foalo so ta whelua i le vai aso fau so i fua ia ai i Manuia foi ala so to lepa ia ai fua ia o te manatu sa mo o le fu tala fiaunga ma le taimi e whaamuta ai lau tautua mo oe nei tu la fiafi. Ni whau maina, si o te avatua nei announcement ia mo le sila fia o tatou atu nuu. O le announcement le whaapitoa lava mo i tatou o na nofo i New Zealand. O le workshop, o le presentation for stay healthy and live long. O le ingorna o le team lea la faia le lato workshop i to tonu o le aso sfuma le valu o iuni lona wingo le weekend nei po lasto fareile po lasto na i outou iuni le tausaga nei o le taimi mai le sefulu tasi tolu sefulu a mo i le tolu sefulu pi mo lona winga ea tolu fai tula le umi o le workshop lea ua faailoa mai o le nofoaga e faia ai o le pahina o tokelau sefulu ma le tolu kivel po Kivel Street Ranui Heights Porirua Wellingtone ia mo i tatou e nonofo la taratane uma ina valaauane le suga i le faafegaiga Reverend tui soopoaga o lua fitu ono valuiva valuvalu fitufitu ia pe valaauane i le tamaitaʻi o le a tapenaina lea faamoemoe tupaʻi ma Chera Saint Levi i le olua tasi i lua i valua tolu ono o tasi olua tasi lua i valua tolu ono o tasi mo le asia lava ia i totonu o Amerika nei ia valaau mai i le 5 tolu fitu o no lua io o le numero na Samoa mo nei Amerika Hawaii o Guam tutuila ma Amerika Samoa tutuila manua ia valaau mai le telefoni le na o pe ona o taua o le 5 tolu fitu o no lua ia o le lava tatu taimi a le no mana tu to fa matala atu le vai o le taimi e inu ai ia ma me te tau pe no fai atu o le vaidea e o faatasi
ma le vai auri vai lea, o le vai whang vai no ni whatau mai. Au te le fwena leo le whang vai e te tau ona e nua po le lua fwoi whang mai whapea. E leile na, yo e whesoasoa ni tele na i le Asia, yo e au mai ai toxins, flush mai toxins, ia po dead cells, mea le na sata fitar noa umi ai i le Asia i le nei aso, ia ai ona ua le lava le tatu taimi, mala au mai i le 5 ono lua, toru fitu o no lua ia po le fai o se oka ia pe te mana o fo i fai o e ma member ia mala au mai i le numera pe ona ta ua ia o le vanga muri muri ai le fai o na se ai tautua a le tatou por kalame o e ave sao ana i anga i le tatou fai ngā malo fo o le fa moe moe mau lunga ia aua nei na tatou tam fai fati e ti e le malo i le masalafa ai tatou te ave i ai se fe au sili ona taua mo i latou ia lau fionga te matai pale mia ma le mamanu lau ka peneta ia li i matamaitai i o e minister le taitai fono le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai ia ma i latou uma e o fo i le tu ngai o le fa moe moe o tou te vangaia le tamao a inga o Samoa. E le moni role alofa o tou i tangata nuu o lo Samoa. Whaingofia fo ila o no tou le whaia mea le talawhia ngai. Paua lea o le whautuanga. I le, au o le whewhe whaile mea e loa e Manuia ai. Au o le whewhe whaile mea e loa e Manuia ai Samoa. Pei fo ila o le ta vale lea e mawhai o no tatou whapea se. Au o le whaia mea o le i le taritonunga tatou au nanga. A whai o le ta vale lea e au ngai e tautua i le mata ngā ruenga te tele. E a e maunga e ifo i vanu. E fefe la ia e whai. Whai le mea e te tau ona whai. Pau le mea ia mawhai ona o ai a sesinga i o e mawhataunuina. O le mea taua ia wha maoni e tusa o le whaonga ina o le ta vale. Awane i umi o tūru ta vale pe mawatu o tū se wharekalapu pe mawatu. Ia pe tū foi po ferme tū ai. Ia mautino e tū after hours. Ioe. Ua uma ngā ruenga tāwhia ngai. Ia na pule aleo. Ioe. Ana hale me tatu te whewhewhei fua ina ufai mai. Aua re whewhewhai whai unga e Manuia ai le atunu. Aua re popole ma whewhe atu vale e whaia whai unga ma lolosi mai unga tonu mai unga lelei. E Manuia ai le atunu. Ia e Vaavaao i le nei ta vale. Lausi 100,000 ma le 4 miliona o le nei ai le maua se tonu o whia. Hala mai nei sa ili masei. Lau o fionga tama se pai le mia. Lau fionga fia me mta afa. Tu mau le loto tele. Tu mau le alofa i a Samoa. Ioe. Tu mau e wha Manuia ina o tau e le tua. Sa ili mua Manuia o le Taunu'u lau tele. Wha Manuia leo le atua i ati o tau ai awane i ai se whai Pule po stasi o tau e sau tam whai i a puta aila na tanga i tonu i. Ioe ai muri le Taunu'u. A whai o iei se isi wha pena. Alu e sua se isi vaenga ioe. Whai e alu i ai. Ai iei le manatu mare manatu maua lunga le ai se isi o le vaenga le fast. O wha mua so na ainga ia maniona mana onga. Tātou o e wha mua mātou tangata nuu o le Taunu'u o na wha mua lea o tau e le atua. O le talamoni le tala le nā i Manuia o lo tātou atua. Manuia tere o e Samoa le nei vaenga o le tautua ma le onanga tātou toi wheiloa ai i le asoa tae au i le au por kala masani o le tauta iae le onanga tauta iae i ngā ruenga i tiu te mwhaiva. Ia so o ai e mua le por kala me o le mapu maia i whale nei. Whia ngai ma ta wamali i masangala whai tete manu. Ia ma wheso ta inga o leitio e lua, o le leitio nei e si ufonga le tai afo. Ia ma le o nanga a le Radio Samoa mai New Zealand
tasilima tolu o la fule numera io e a mo ia mai sila i le tulai lua i le aso atai au ia o foi ni ngalo ki mai la au tatou we vai me tatou tafautai au ia pe a fai ona vatu ia i le tua ru soifua ma so ola tai tai atu ia i oi male manuia me uma ale nei lava po ia o le nā le langona Samoa le atunu pele fa malulu atu pe a fa pe o sipa le lamanga ia ma le tautamali ia se vaenga o le ngangana i lau whaafonga o se tū foi maseanga i lau sila sila mai i lunga nei ia o te aso so tu vai malu puenga i o tau finangalo ai mo le temi nei tātou toi wheiloa i se taimi o mua mua e wha umatu ia le peselea e wha umatu ai le tautua mo oe se mero whafonga Soifua mai Manuia Samoa. Vale tele o tau sanga sa ili pea o la tau sala o longa lo o nei tangata le tau mawhainga so se awala le o se miti po te Manuia o le alofa o fai tino a Faalia tau tu mai o tafa tafa o le alofa ma mana fauna o Taunu'u le faa moe moe wa ulama nei mo oe mana tuna wa amatu ma o te toe fia ai atu e pai maia o oe lama moa lasi lava leva ai e faato sina mai o no fo mama fau le tu ina now e to ina loai le tomoni e pule o na loto le fa'amaoni to i lalo ai o le ti apolo tau mai o tafa tafa o le alofa ma mana fauna o Taunu'u le fa'amoe moe wa ulama nei mo oe mana tuna wa amatu ma o te toe fia mai atu e pai maia o oe lama moa Peini ufi watu tupu le fa'a moe moe ua Taunu'u o tā ua wha'apa ia ina o malili e aina mo ngā moa so sau ia Manuia ma ia ola o se whanau tau tu mai o tafa tafa o le alofa ma mana whana o Taunu'u le wha moe moe wa ulama nei mo oe mana tuna
Sia tato,